Haleluya! Aqmeq! Haleluya! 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 Sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf ghaq sawr-aer, Yeqsur mae arlawr. Teumirnae, aqyawf hawqloer ni huiqlar-eu jeq mae-awr, tiqha jaceuq mirnae-awq. Ngeur mae-aq? Maqngeur-eu nar, aqjeq mirnae jaceuq-eu deuq, aqyawf huiqluf-eu mirnae lawr. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Yeqsur Kali aqyawf huiqluf-eu mirnae aqdui aqyawf-anr bae jaceuq luf ma. Aqyawf-anr ngeur-eu jeq aqjeq-aer siqnya ma nae, aqjeq-aq, jaceuq-eu jeq lor. Jaceuq-eu jeq aqyawf geur mae-aq? Geur mae. Nar Yeqsur Kali nawq-anr ngaq-anr geufmawf-eu jeq aqjeq-aq khoer, nuima, Yeqsur naeq-aer geur ni-aq, nawq ngaq-euq nuima-aq, aqdui car arnavni car meuq ghawqmya ghaq-aer ngar dawqcar car gar yawzaq le nya laer, ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq. Aerkhawf ni ngaq-euq tersar navmaqtser ngaq-euq nuima geufmawf-a yawq. Aqmeq. Teumirnae nawq-euq nuima aqyawf geufmawf-a. Teumirnae yawqjeq navluf-anr baenae yurtaq yaf ma. Aqdui nuima aqyawf dawqpae taqmr ler kar-euq. Dawqcar-eu bymr zmq-awr nae aqyawf maeqshi le-anr ma. Shaq-anr tersar naq ngae, nuijeq-anr byaev yaf-awr nae, ngar davlar. Nawr nuima-anr taqler, awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Tsaq ciqpoeq ciqgor ma. Nawq-anr taef-aer ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur-or. Guiqlanq huiqma nawr ngaq ha-euq ghanrcae aqmyanluf jawr naeqlaf-euq mirnae, guiqlanq huiqma nawr ngaq ha aqkaqzaq-eu gharduq muiq-eu arpyar javluf-eu mirnae, guiqlanq huiqma ngaq ha aqkaq sanqbof laer jav-awr, aqkaq yaerbof laer jav-awr nae, ngaq ha yaerbof dzaw laer parjav-eu mirnae, dzeurlaf ngae ngaq ha maqnoeq haw-aq. Heugar jawrluf-eu saqlaq saqlaqma tsawrkhof khawvlar-eu ghawqmya ghaq jawrluf mae. Aerkhawf nae aqyawf ha Miqyaer-or, nawq-anr baenae cantae mawf-eu nuima anr pi-awr nae, heugar baenae yawfluf mae. Nawr hawmawr naeqluf mae. Nawr aqyawf nuima-anr bae hawmawr luf mae laer ngar jan ma. Teumirnae Miqyaer-or, aqyawf nuima lafkhoer nawq-anr naeq-aer cantae ma laer ngae, shaqzanq-anr jeq-anr baenae yadaq gar guvluf-eu jeq jav ngeur nar, Yeqsur tsawrmyanr maqnae yurdov dzaeq ma. Aqjeq mirnae nga aernar, Yeqsur Kali aqyawf-euq gar mr ma laer aer ngae, aqyawf nawq-eu daefzir-anr baenae รับผิดชอบ ma, nawq-eu daefzir-anr bae kamq ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae jan-eu lafkhoer aqyawf-anr baenae ghoe-awr, jan-eu lafkhoer aqyawf naeq-aer can ma. Yeqsur Kali-anr ngaq ha guiqlanq huiqma. Teumirnae nymq-mr nya lafkhoer ngaq ha nawq-eu yaerbof yaerdawq dzaw laer yagaq, ngaq ha ghovshiq ghovshaw nya-eu muiq-eu shawr-eu yasiq tsawrganr nawr dawv-anr naeqlaf lawr laer nawq shar ma. Teumirnae ngaq ha nymq-mr nya lafkhoer danqbae nae yajawr davle ghae tiqjawr nawq-eu jawr nae arsaq saq-anr keuvni yawmuiq-aer shaqnya ni nawr jawr sheuq naeq siq. Yeqsur tsawrmyanr gharduq guiqlanq shar ma. Aqkar dar Miqyaer-anr jaceuq. Guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma. Nae tiqghaq irkanr kawr jawr-aq. Awq, gar deuq jawr-a. Guiqlanq huiqma de arlawr. Gar nyae nyae caw-a bawni heu parbaf caw naeq-a siq guiqlanq huiqma arlawr. Lafkawr tiqpov taev naeq nya ma yawbae. Dawq ngaeq ngaeq jir maeqlar jir polo pavlar jeq ghae jir mya. Ok, marnymr saqlaq lof bae aryamq bifnaeq ma lawr. Lafkhawf taef-a hageuf ma. Nymq-eu parta navlar nya daef-awr lawr. Ngar lafkhawf taef ma laer maqaer minav nae ter taef-a yawcav ya yawcav ya. เชิญค่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง ขอบคุณครับ guiqlanq ma de aerlawq. Laqkhaq caer-awq. Aerkhawf yufkhav ler nya ler heu-aq aerlawq. Uqma puq nar maernui laer gar juq ler nya aerlawq. Taq-ir dawq nar jeq laer, หนังท้องตึงเนาะ หนังตาก็หย่อน Heudui lar nar heugar yuf ler nya jer le aerlawq. Aqkar nawr ngar gar gheu maeqmaeq-aer jawr-eu yufkhav nar tiqpov heu ka de aqnyir saqlaq-eu de aerlawq. Aqmeq. Baejir paw tiqpov, tiqpov uijeq taev sawv nae aernaeq sher aerlawq. Pyar baqbaq-anr taq taev lawq gar taev naeq lawq aerlawq. Taq yufkhav de aernaeq-awq aerlawq. Taq yufkhav de. Taq yufkhav-aer-awq maqgeuf nya-ar jeq ngar yawqha nar turser turser aerlawq. Yufkhav ler ghae-aer jeq nga aerlawq. Khoertav le ma, tiq nyiq smr. Siq maqcar jawr maqcar haw-aq lor aerlawq. Mq khoertav le ma, mq khoertav le ma, mq khoertav le ma, ghaq nav nav le ma laer ya car de. Tiqpov par car ma siq arlawq. Mq khoertav le ma, mq khoertav le ma, mq khoertav le ma, ghaq nav nav le ma, mq khoertav. Yawqha yawqha lafkhawr taev naeq sher. Ka naeqlaf-awq, nuirka naeqlaf-awq. Aqcawq ngaq pov taev nar nawr-aq, nawr-aq 10 pov par taev paq-aer ghae-a siq. Lo lo lo. Aqyawf nae-euq sawv baef laf jir-euq jeq mae. Mqtav le ma. Aqmeq, aqmeq, aerlawq. Baejae jawr ghaq-anr tiqpov par aer-awq, maqpar yufkhav ler mir-a laer aernaeq sher aerlawq, maqpar yufkhav. Tiqkawv lof-aer yaerdawq zaw davlef kar-eu, aqmeq ma laq, yawqmir deuq aerlawq. Aqmeq. Iqnymr yaerdawq tiqbof gui-aer te. Urjeq, aqjeq mirnae nar, aqdui ha-euq บทที่เท่าไหร่ ni aerlawq. Armyav บทที่ maqsiq aerkhawf ni-aq, aqdui ha dzawluf-eu gar heujeq-anr bif-eu damq-eu garkawv-anr keuvler-aq, baqlaq heu siq-aq aerlawq. Mirnan nan siq-anr guijir ma. Teubaqda mirnae pardmq maqpan khawf ngir de aerlawq, guijir ma. Heu บท-aq aerkhawf ni-aq, bif-eu damq garkawv-anr tafler-awr nae-euq aqdui ha ya dzaw-a nymr pov-aq. Aerlawq, ngaq-euq ardov tui tiq ghaq ghae-euq oe taq nae jawr nga-eu gar laqkhaq zawr caer nya. Aqkar nawr aqyawf-euq garkawv aer keuv ghae te aerlawq. Teumirnae maeqhu pawjir nae aer ngeur taq-ir de aerlawq. Iqnan bif-eu damq-eu garkawv-anr ya dzaw ler-eu khoer maqkeuv ler minav-aer, tiqkawv nyiq kawv laer-eu yawqmir deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf mawf-awr nya aerlawq. Yaerdawq tiqbov tiqdeuv gui-awr nae-euq ardanq bae ma. Yaerdawq heudeuv gui-eu nar, gui-awr nae taqgui dzae. Mamdawq nar, aqkar nawr artiv paeq bi ghae te aerlawq. Dawqtsuif bi puirdov te, yawmuiq paq-aer, yawmuiq paq-aer sharnoeq nae gui de aerlawq. Ngaq nae artsav gheu tsaev taq-euq taqdawq nar, ขีดเส้นใต้ taq gar yawmuiq paq hawr de. Khoer hmq-anr artiv paeq bi ghae te aerlawq. Dawqtsuif bi puir de aerlawq. ABS hawq gawr-aer heu mq maeq-euq ma nymrshawq de aerlawq. Teumirnae aqsurghaq ABS hawq gawr nymrshawq gawr dzaw lawr ngar heugar siqnya khawf taq aerkhof de aerlawq. Heugar maqdzaw-euq deuq bi aerkhof aerlawq. ABS hawq-anr jawr nae lar-euq deuq jawr-eu baqda mirnae, heu ABS hawq aqdui ha maqtaf heudeuq-aq de aerkhawf aqkar nawr tafler-eu deuq aernaeq ma heugar aerlawq. Ok, danlar-euq lawngae nar, yaerdawq yaerbof heubov-anr gui ma de. 1 Tirmorseq-euq sanqbof deuvma 3 yawnyir 2 aerlawq. พร้อม เราอ่านด้วยกันนะครับ Jeq aqkaq dawq nga aerlawq. หนึ่ง สอง สาม Kalizaq armur-anr hawlanr-eu tsawrhaq aerkhar maqza heu, miqzaq tiq ghaq taef-aer baw-eu, kharnoeq kharlov heu lof-aer maqzaq maqdawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, yawzeu baw-eu paq-aer ghae-eu, daqzan-anr hanya-eu hawr-eu, maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq, lafov paw gharjav-aer jeq ngar siq aerlawq. Aqjeq nga nar, caevbyov-eu jeq ngar haw ngae. Uijeq nga nae ขีดเส้นใต้ daqgar aerlawq. Artsav gheu tsaev daqgar yawmuiq paq haw de teudeuq-anr de aerlawq. Taqdawq nae gui ma khoerjeq, aqsoeq aqkaq arbof nae teunav nav maqsawq lar-eu deuq-anr bae. ผู้ปกครองดูแลนั้น พร้อม หนึ่ง สอง สาม ผู้ปกครองดูแลนั้นจะต้องเป็นคนที่ไม่มีที่ติ เป็นสามีของหญิงคนเดียว รู้จักประมาณตน มีสติสัมปชัญญะ เป็นคนน่านับถือ มีอัธยาศัย ต้อนรับแขก เหมาะที่จะเป็นอาจารย์ โอเคนะครับ Danlar ma laf. Ngaq nae artsav gheu caev taq-euq khoerdawq-anr haw. Paqlaq dawq nar temperate laer kur-eu mae. Taqdawq nar รู้จักประมาณตน Miqyaer-euq gharduq gar mr-eu tsawrhaq, saqlaq pyeuf-eu tsawrhaq, ผู้ปกครองดูแลนั้นจะต้องเป็นคนที่รู้จักประมาณตน Nawmaf-anr dawqluf te aer lawq. Tsaq-eu khawf maqtsaq-eu khawf ngir tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu beu aer lawq. Heu mqtsaq nar tsaq mir-a de, heu maqtsaq nar maqtsaq nya de. Yawqjawr yawq aqgeu gar ngaeq-aer khawf nawq-anr heulof-aer khof laf-eu maqjawr-eu beu ngeur mae laq aer lawq. Teumirnae laeq-ir khawf ngir ngaeq ghae-awq aer lawq. Aqkar nawr haeq heu mq nar heulof nya taeq laer marmar nar laeq-eu laer maqjav. Nawq-euq mqmawq, nawq-euq aqjeq laer nawq-euq pyawq haw, nawr haw-aer anr laf-eu khoer aqjox-aer-euq artiv paeq te laer, aqjox-euq dawqtsuif dae te laer nawq-euq nav jav taef mae aer lawq de. Danqlar nar aer-awq. ไมโครโฟน jav mae laq? ไมโครโฟน jav mae laq aer lawq. มีนะครับ มีเนาะ aer lawq. Aqlaf bafdir-awr jer haeq bi larkeuv ma jer ไมโครโฟน aer lawq. ผู้ปกครองดูแลนั้น ผู้ปกครอง teu maq saqlaq-anr aer-eu mae. Kalizaq armur lafkhoer saqlaq geuf-awr aqyuif aqtsu pyeuf-eu tsawrhaq laer aermawf-eu mae. จะต้องเป็นคนที่รู้จักประมาณตน Yawqdawq yawq-anr ngar dawqtsuif maqpuir siq. Yawqdawq yawq-anr dawqtsuif puir law ngar uqcif cif-ir nanrma ga-anr keuv maqjir-a aer lawq. Teumirnae heu dawq-anr taev jeq aer ma nar aer lawq. จะต้องรู้จักเป็นคนที่ประมาณตน taqdawq siqnya-eu tsawrhaq arcuiv ghovshaw nya lar jeq mae aer lawq de. ขอหน่อยครับ Haeq ba narkhan paw ngaeq-a jer, aqyawf ngaeq-a jer aer lawq. Yawqghaq yawqghaq ngaeq-eu laeqhmq taq de, laeq-eu hawr tsaq-eu khoergawr taqsar sawr aqnyir aer lawq. Nawr heulof-aer yangaeq-eu aryamq ghawqmyani maqza lar aer lawq. Ngaeq taer taeq-awq aer lawq. Aqjox-aer noeq-aer nya, รู้จักเป็นคนประมาณตนเนี่ยเป็นคนยังไง Yawqha arnav bym arnav byaev laer-euq, yawqha-anr yawqha siqnya-eu tsawrhaq. Yawqha yawqha arnavni bym arnavni byaev te laer siqnya-eu tsawrhaq. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de. Lafkhawf taev naeq kar-eu aer lawq. Yawqha-euq mawrdo yawqha arnavni bym arnavni byaev te laer-euq, yawqha yawqha siqnya-eu tsawrhaq zawr ma-aer muiq-eu nya aer lawq. 100% dawqtsuif paeler shaw miq-a. Aernar teu-awr, yawqha yawq teu-awr, haeq gar, aer-awq nyir-aq. Heujeq arlawq-iq, heujeq lawr ผู้ปกครองดูแลนั้นจะต้องเป็นคนที่ไม่มีที่ติ laer aer mae arlawq-iq. จะต้องไม่มีที่ติ hmq maqngeur aer lawq. รู้จักประมาณตน รู้จักประมาณตน Heujeq lawr le, uqduq tanqnymr-anr gar mr-eu คณะกรรมการ lawqmuir geuf-eu maqaer, aqjeq maqaer, heu nar urler mae arlawq-iq. Aqdui ha Kalizaq-euq lafkhoer-aq lawr. Teumirnae heujeq lawr le, aqcawq คณะกรรมการ geuf maqaer, aqjeq maqaer, aqcawq tserdar naeqlaf nga laer-aq, aqdui ha yawqhar yawqha yasiq nya-awr nae, aqdui ha aqmaqtsaq maqdawr nya or-aer laer yawqjeq khaqdzerzaq tiq ghaq-eu taef-aer miqzaq khawf maqngeur laer lawr-iq. Heulof hurlaf maqsiq-aer lawr. Aqli khawfni miqzaq tiq ghaq taef-aer khaqdzerzaq maqngeur laer tov ghae nar-aq, heulof ghae gar jawrduq jawrzar heu hmq-anr maqjawr-eu tsaq mae laer khawf aermawf-eu ngeur mae arlawq. Guiqlanq huiqma, guiqlanq ma lafkhawf taev naeq kar-eu aer lawq. Miqyaer gharduq gar mr-eu tsawrhaq, saqlaq pyeuf-eu tsawrhaq, buqcawv pyeuf-eu tsawrhaq, กรรมการ pyeuf-eu tsawrhaq, yawqha-euq mawrdo-anr yawqha รู้จักประมาณตน Aqjox-aer gar aermawf taq. Yawqha geur lof-aer เราอยู่ในหน้าที่ที่ผู้ปกครองใช่ไหมคะ nar ผู้ปกครองหน้าที่ yawqha geur lof-aer lawq, geur lof-aer khoerlof-aer yasiq nya-eu mrjeq sharkawv lawq. Mr-eu shar-eu pawdzer aer lawq saqlaq ma. Yawqha-anr geur-eu khar lof-aer yasiq nya-eu mae. Heujeq aer laq saqlaq ma-or aer lawq. Aqmeq aer lawq. Guiqlanq huiqma de lafkhawf taev naeq kar-eu aer lawq. Aqsurghaq ngaeq mawf-awr nya siq aer lawq. Ngar lof-aer nuima muiq-eu maqpar jawr-ar nae, teumyav myav-aer bingaeq-eu laer-a aer lawq. Ngaq-euq nuinoeq nar lawq, yawqhar yawqha dzoeqdzaq mrnya-awr, yawqhar yawqha uvlanr nya-eu tsawrhaq lawq. Yawqha-anr yawqha aqjeq laer? Dzoeqdzaq mrnya-awr. Dzoeqdzaq mrnya-awr, aqmeq. Yawqhar yawqha dzoeqdzaq mrnya-awr nae, yawqhar yawqha uvlanr nya-eu tsawrhaq aer lawq. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de lafkhawf taev naeq kar-eu aer lawq. Ok, aqyuif mr deuq-or aer lawq. Ngar ghawqmyani maeq-eu laeqhmq taq mir-eu, aqjeq nga nar aqkar nmr maqdzaw jir nya gar maqmaeq jir nya gar guv nya aer lawq. Nawmaf nae aer lawq dawqtawv tsaq mae de aer lawq. รู้จักประมาณตน aer lawq. Dawqtsuif paev laer maqjav teu hmq-aq aer lawq. Dawqtsuif paev laer maqjav-eu baqda mirnae-euq dawqtawv geuf nya-eu mae. Nawmaf nae aerlaf-euq teu aer lawq. Aqjeq nga nar, Heqlaqsar-euq lafkhoer nae aqdui ha yurdov ngae tiqjawr, Nephalios laer kur nga teugar arlawq. Taiq dawq-anr bae hawsher รู้จักประมาณตน มีสติสัมปชัญญะ เป็นคนที่น่านับถือ hawsher. Yawzeu bawlar paq-aer ghae-eu lafkhoer yawdaef daef-eu, สติ taqtaq-aer yawdaef daef nya-eu tsawrhaq. Hawsher, yawmuiq mr deuq สติสัมปชัญญะ jav-eu tsawrhaq. Aerlawq, รู้จักประมาณตน tiqdawq-anr taef-aer aqkaq-eu dawq lafkhoer nae pawv laer ngaq-anr bi yurdov naeqlaf nar ngar heulof yurdov-ir taef. Aerlawq, รู้จักประมาณตน laer aer-eu tsawrhaq ngaq-euq maeqnan aer caw de. Aerlawq, mrpaq-aer ghae-eu jeq-anr mr-awr aer sher. Maqmr paq-aer ghae-eu jeq-anr maqmr-eu tsawrhaq mae. Aqmeq ma laq? Ghovshaw-a mir-a laq? Aqyuif nyir mr deuq-or, aerlawq, aqsoeq gar par ghofle ma. ผู้ปกครองดูแลนั้น saqlaq pyeuf-eu tsawrhaq, buqcawv pyeuf-eu tsawrhaq, กรรมการ pyeuf-eu tsawrhaq, nawr aqyawf uqduq tanqnymr Miqyaer-euq maeqshi lafkhoer aqyuif aqtsu geuf-eu nae, Miqyaer-euq Kalizaq armur uvlanr-eu tsawrhaq จะต้องรู้ จะต้องเป็นคนรู้จักประมาณตน mrpaq-aer ghae jeq-anr mr-awr nae maqmr paq-aer ghae jeq-anr maqmr-eu tsawrhaq laer aermawf-eu mae. Aqmeq ma laq? Aqyuif mr deuq, nawr mawr haw ma laq? Maqmr paq-aer ghae jeq mr-eu saqlaq mawr haw ma lor. Tsawrmyanr taq aer dov de aerkhawf nae de. Maeqtsoeq dm-anr tiq hmq nae, dm paq-aer ghae jeq-anr dm-awr, maqdm paq-aer ghae jeq ngae maqdm-eu. Aqmeq ma laq? Aqyuif mr deuq, ngaq-euq cawq saqlaq tiq ghaq saqlaq lor yawr huiq-eu mae. Aerlawq, paqlaq mirkhanq nae lar-aq, guiqlanq dawqmaeq-eu lafdi yawmanr yadm mar de laer maqaer naeq-euq lawr le ngaq nae. Aerlawq, ghoer heu manq manr taef dm-awr guiqlanq dawqmaeq laer caevdav lar taq jawr nga nar, or, duq yeu naeq-euq ma ngar nar aqkar nmr siq laer, aerlawq, aqkar nmr siq laer, paqlaq mirkhanq-anr tov janr khawf aqkaq-euq ghanrcae tov maqjanr nya laer, aerlawq, ngaq-euq lafdi kawrkawr mar gheu naeq-awr nav bi par-ir nar, ngaq-euq lafdi dm nae maeqmaeq nar, aerlawq, นี่คือการไม่รู้จักประมาณตน เข้าใจไหมครับ Aerlawq, ghovshaw-a mir-a laq nymr pov-aq. Aerlawq, mrpaq-aer ghae jeq mr-awr maqmr paq-aer ghae jeq maqmr-eu tsawrhaq-anr bae รู้จักประมาณตน laer kur-eu mae. Saqlaq pyeuf-eu tsawrhaq ngaq nae haw-eu aerlawq, dawq heudawq tiq ghaq maeq nya, nawq-anr nawq-anr gar maeq-a. Aerlawq, aqyuif mae mr deuq-aq, aerlawq, yawqha mawrdo yawqha yamaeq aqjeq mrpaq-aer ghae hawr aqjeq maqmr paq-aer ghae-eu. Aerlawq, tiqpov bawq bawq dzaq-aer lawq ngar saqlaq lor taef nuir-eu mae heu. Aerlawq, ngaq-anr guiqlanq dawq bimaeq naeqlaf nar, ngar guiqlanq dawq maeq-awr nae hawkhof-aer nar yawpov navluf nuima maqsar ngaq maernui maqsar le. Saqlaq lor tiq ghaq laer janr taq nae 40 navti maeq-eu โทรศัพท์ muiqmuiq jawr nae gar. Yawmuiq taef-a laq? Aqjeq bi dzawgeuf-ir ghae nar, ไม่รู้จักประมาณตน Aerlawq, mrpaq ghae jeq-anr mr-awr nae maqmr paq ghae jeq maqmr-eu. Aqsurghaq maeq nya-a, nawr saqlaq lor keuvler-euq. Nawr โทรศัพท์ maeq-eu hawmuiq nga saqlaq lor-aq. Aerlawq, aqyuif mae mr deuq, aqyuif mae, aqdui ha Miqyaer ghaqduq gar mr-eu tsawrhaq ต้องรู้จักเป็นคนประมาณตน Aqjeq mrpaq-aer ghae-eu hawr maqmr paq-aer ghae-eu aryamq-anr siqnya-awr arduq artiv siqnya-eu zaqbi jav-eu mae. Ngaq-anr dawq-eu dawq-anr zawr ma-ir zale nya laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf le te aqyuif mae mr deuq-aq. Aerlawq, uqduq tanqnymr lar-anr sanq law ngar nar โทรศัพท์ bimuiq laer lar-anr-eu laq? ไม่รู้จักประมาณตน Aqjeq taef-aer maqngeur-eu saqlaq lor par keuv-aer nae aqcawq maeqhu heugar heuser. Aerlawq, yar ngaq yar nuir-awr nae nawq-anr hawluf-eu gar toeq toeq jawr-euq aerlawq laer, aqjeq-anr bi dzawgeuf-ir ghae nar, ไม่รู้จักประมาณตน Yaqmiq aqbur pyeuf-eu deuq ghae ngeur mae de. Saqlaq ma deuq-or, aerlawq, yawqha mawrdo-anr yawqha aqjeq nga nar, tiq ghaq-iq maqmaeq nya-eu jeq beu heu-aq. Aerkhawf nawr nawr ya dzawgeuf-a heu. Guiqlanq dawqmaeq davler-eu heu mawr mawr taef dm-awr nae-euq aerlawq, aqsurghaq bi dzawgeuf laer ghae te nar, jaqmae jaqmae-eu saqlaq ma teughaq-ir pirdir gar laer sawr-euq mae. Hawmuiq mae laq? คือมันไม่มีใครสอนได้อะ เรื่องอย่างเงี้ย aerlawq, จะต้องเป็นคนรู้จักประมาณตน Yawqha mawrdo yawqha yasiq nya-eu beu. Aerlawq, arnavni muiq-eu laqkhaq barkeuv nae-euq yawmuiq paq-aer ghaq-awr nae-euq guiqlanq dawqmaeq ler lawnmr ngeur mae laq? Dawqcar car ler lawnmr. Ngar lawq arnavni hawmuiq-eu aqyuif mr deuq-aq, garnyae nyae ler lawq nuima arnavni hawmuiq-eu. Haer lawq, heu-aq karaoke maqngeur-eu beu, heu mawrmawr taef bi dm-awr nae-euq guiqlanq dawqmaeq ler-eu laer. Haer lawq, teu par taqmirnae aqgeu tu-anr aqjeq mr yamq yasiq-awr maqmr paq-aer jeq yasiq nya-eu คือการรู้จักประมาณตน Zawqduima yaer huiq-a heu mq aqyuif mr deuq-aq, teumirnae yawqghaq navluf-anr dawq heu dawq zawr ma-aer muiq nya laer-euq khoerjeq janr-eu de. Nyiq jeq par jav-ir siq, nyiq jeq aer lawq. Tiq aqyuif mr deuq-aq, ngar cawq saqlaq deuq-anr aer lawq, Facebook taqmuiq laer maqaer. Aer lawq, aerkhawf ni-aq, saqlaq pyeuf-awr saqlaq ma pyeuf-eu ghawqmya ghaq ไม่รู้จักประมาณตน ในการเล่น Facebook aer lawq. Aqyuif mr deuq taqnir gha laer maqaer de nga de. Aerkhawf ni ardzaeq nir ghaq dzeur nar hawmuiq mae lor. Aer lawq, ngar arkhof khof tser khof byanlar-euq. Aer lawq, aqjeq nga nar ma jarlavtsaq jarlavtsaq-aer-eu, aqbur miqdaf bimawf lar-ir laer aer lawq. Uqduq cavkanr tiq kanr-ir maqtsov-ir-euq janrghae janrghae-aer-euq. Aer lawq, haeq hawsher, ไม่รู้จักประมาณตน Aer lawq, aqyuif mr deuq-aq, ngaq-euq jawrduq jawrtiv aqjeq laer ngar maqsiq nya-eu. Aer lawq, maqmuiq-a teunav nav-aer janr-eu aqyuif mr deuq-aq, uqshawq turlar ngar, uqduq cavkanr tiq kanr maqtsov gar jarghae jarghae, bawqcanr kav-eu ghae bimawr. Aer lawq, aqjeq nga nar, paerkhanq laejae taq-awr nae ghae-euq aqjeq nga nar, bimawr. Aer lawq, ไม่รู้จักประมาณตน aer lawq. Yawqha-euq mawrdo yawqha aqjeq nga nar, aqgeu tiv-anr jawr te laer maqsiq nya-eu aer lawq. Ngar heulof janr nar ngae nawmaf ngae maqhaw nanr ya. Aqgeu-ir saqlaq aqlor arlan tsawr uq uq-ir shaw nga laer, maqngeur mar hawmawf-ir laf nawmaf aer lawq. Hawsher aqyuif mr deuq, sheuqjov tiq mq jov gar keuvni-euq Facebook lolo-aer-euq aer lawq. Aer lawq, sheuq tiq sheuq maqtsov-ir-euq aer lawq. Yawqha mawrdo yawqha maqsiq nya-eu beu ngeur mae laf heulof janr nar. Aer lawq, aqyuif nymr deuq-or, ngaq-euq farpawf-anr farpawf-anr heu yurdov-a de. Sheuqjov jov-a aer lawq. Mirtsaq khoertav kharngeur-eu tsawrhaq maeqjov jov-eu dawqtawv bimawr, kharngeur-eu jeq janr-eu dawqtawv bimawr aer lawq. Maqhaw muiq-a heulof janr nar. คือคนไม่รู้จักประมาณตน โอเคไหมครับ aer lawq. Teu par taqmirnae, saqlaq pyeuf-eu tsawrhaq, Miqyaer ghaqduq gar mr-eu tsawrhaq, aqjeq nga nar, yawqha-euq mawrdo yawqha aqgeu tiv-anr keuv mrnya-awr nae, aqgeu tiv-anr maqmr nya-eu nga laer yasiq nya aqyuif mr deuq-aq. De, ngar ngaq-euq gharduq ngar daefluf maqngeur-eu beu. Ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq jir taq-euq aqyawf khanqsaer bidov lar-ir laer, ngar aqkaqzaq-anr anaeq jir taq-euq beu aqkaqzaq-euq ghaqduq khanqsaer bidov lar-ir laer aqyuif mr deuq-aq. Aer lawq, saqlaq aqlor arlan tsawrcawv cawv-aer shaw ngaq teu-aq laer aer lawq. Aqjeq, tiq ghaq taef-aer daeqdov lar-euq khawf maqpar ha narhaq muiq-a nae. Aer lawq de, teu par taqmirnae aqyuif mr deuq, ngar daef ngar mr ngar can ngar ir ngar lar, mrpaq-aer ghae-eu tiv, maqmr paq-aer ghae-eu tiv. Aer lawq, mrpaq-aer ghae-eu jeq hawr maqmr paq-aer ghae-eu jeq, รู้จักประมาณตน Haeq heugar irkeuv nar ngaq-euq yarkmr lawnmr heugar tav mqpar irdzeur nya nga, ngar siqnya-eu. Aqmeq ma laf aqyuif mr deuq. Ngaq-anr maeq-eu taef maqngeur, nawq-anr aer maeq-eu ma aqyuif mr deuq-aq. Saqlaq pyeuf-eu deuq, buqcawv pyeuf-eu deuq, กรรมการ pyeuf-eu deuq aer lawq, yawqha navluf aqjeq nga nar, ขอให้รู้จักประมาณตน De, aqyuif mr deuq-or de, naqbar tiq. Naqbar nyiq, arsaq saq-ir ma-eu heu mq garkawv-anr tafler-awr nae, ngaq-anr nuikhanr maqshir-eu saqlaq-or laer aertaq aer lawq. Aqjeq nga nar, ngar heulof aer nar, ngaq-euq cawq saqlaq ler siqnya mae aer lawq. Aqsur ghaq-anr aerkeuv-a laer, tsawrmyanr maqaer dov de, taq aer dov de, saqlaq-or de nawr ghae de aer lawq. Cawshir maeqlar laer aertaq, cawshir maeqler teq nar, aer lawq, aqjeq nga laer nar, ngaq-euq saflar baq mirtsaq-anr dmq laer gaka-euq sarsaq ghae nya. Ngaq-euq cawq saqlaq tiq ghaq jawr de aer lawq. Iqnan keuvni cawqluf ma aer lawq. Ghoer! Cawshir maeqlar-aer nar, lekeuv ngae nae dawq ngae-awr khoerbar nishawq uqcif paw yafler tiq mir yafler-awr nae nishawq duqpanq ler-eu mae. Nar guiqlanq dawq maeqlar laer kur mir-aer le aer nar, duqpanq ler ngae keuvni maqngaeq paq-aer ghae dawq ngaeq-eu. Ghovshaw nya ma laf, maqngaeq paq-aer ghae dawq jeq ngaeq-a laer. Taq-aer dawq nar tav-ir saqdui laer kur nga aer lawq. Saqlaq pyeuf taq-awr nae heulof ghae-eu dawq ngaeq nga nar, maqngaeq khmq paq-aer ghae-eu dawq. Aqjeq pyeuf-ir-a le teu aer lawq, aqdui aqkaq teu. Heulof-aer maqngaeq maqdeq le-a laf teu, cawshir-euq janr-eu teu. Paq-eu maqdiq-eu, paq-eu maqdiq-eu maqdiq le-a laf teu. Aerlawq, artiv heu tiv ngaq-anr aqjeq nga nar, aqdui aqkaqzaq-anr cawq saqlaq deuq-anr bi, artiv bi gor lar mawf laer mir-a cawq deuq-aq. Aerlawq, aqjeq ghae-a. Aerlawq, aqgeu pu le-euq khawfni-aq, ghawqmya pu maqya mawr-aq nga aerlawq. Ngamaf pu tiqghaq-iq paq-iq taqdiq lar de, jirbaq taqbi jav de-eu gar de. Aerlawq, cawshir javlar-euq lawr khawfni-aq. Aerlawq, deugeuf ni zawf-awr nae deugeuf ni ngaeqpeuq-eu ghawqmya pu maqjawr nga le, aqyuif mr deuq-aq. Aernar, khoergawr-euq par cantae-eu nar, maqngaeq par ghae dawq ngaeq-eu. Aerlawq, maqngaeq par ghae dawq ngaeq-eu. Aqbur-euq garkawv, aqli-euq garkawv maqngeur-eu jeq ngaeq ngae ir-eu. Aerlawq, ngaq-euq saflar mirtsaq-anr garka nya pawv laer, saqlaq-or laer aernaeq-euq ma nar, nawr saqlaq keuvler-a de laer. Aerlawq, mrpaq ghae jeq mr ma laq. ไม่รู้จักประมาณตน Yawqha jawrduq jawryar aqgeu tiv jawr-ir laer maqsiq nya. Tiqpov par ghofler-eu khoer-aq, aerlawq, tiqpov par ghofler-eu khoer-aq, aerlawq, aqyawf buqcawv-aer par nyawq ler-eu par jawr nga nar, aerlawq, maqnyawq ler-euq jov ghae-a. Saqlaq ghaq ghae tov pyeuf-eu. Aerlawq, arkaq aqma nae sheuqmiq mae, sheuqmaeq-eu mirnae zaqdeuq ghae cantae nga-oer. Arkaq aqma birpyawv mir-oer deuq ghae birpyawv beu. Aerlawq, aqyawf buqcawv ghae par nyawq ler nae ngaeq ngaeq-aer par jawr nga nar, uqcif cif le nar paq-iq diq mae. Aqyawf buqcawv ghae jirbaq marcav ciqtaq-anr hawq par dzaq nga. Tsawrhaq duqpanq ler-eu par le nga-aq, aerlawq, aqyawf-euq saqlaq taf-aer-euq nyiq caev nyiq laer-euq, aerlawq, aqbur aqli-euq garkawv maqngaeq khmq jeq ngaeq ngaeq-aer le mae nar, ngaq-anr maqghov shaw lar nya heu, aqjeq ghae-aq ler teu laer, saqlaq-or laer, aerlawq, nawq-euq lorsiq nyiq caev nyiq laer tiq ghaq jawrlar ngaq-awr nawq-euq buqcawv teu aernaeq nga nar, nyiq caev nyiq laer, aqyawf-euq saqlaq khar lof-aer-euq, aerlawq, iqnan aqyawf naeq-aer maqya mawr taf-euq ghawqmyanr khawvlar-euq mirnae par-euq maqsiq maqpar-euq maqsiq. Aerlawq, ngaq nuima paer khawf ngir laer noeq-eu nae aernaeq-euq ma nga. Maqgeuf nya maqgeuf nya laer. Aerlawq, hawsher, aqyuif mr deuq-or, yawqha ngaeq mawf-eu jeq ngaeq, yawqha tmr mawf-eu jeq tmr, aqyuif mr deuq-aq, ไม่มีสติสัมปชัญญะ ไม่มีความนับถือเหลือ ใช่ไหมครับ Aerlawq, hawsher, aqyuif mr deuq-or, aerlawq, ไม่น่านับถือ aerlawq, aqyuif mr deuq-aq, aqjeq-a laer, yawzeu bawlar paq-anr maqghae lafkhoer dawq ngaeq-eu, saftiv maqtaq-eu iqnan tiqjeq ngaeq nishawq tiqjeq ngaeq, aerlawq, iqnan tiqjeq pyeuf nishawq tiqjeq parlar. Aerlawq, aqjeq mirnae, nawr dawq ngaeq-eu yawqha nuinoeq nuikhanr khar ngaeq mawf-eu ngaeq-eu baqda mirnae cawqdeuq-or, aerlawq, teu baqda mirnae, nawr dawq ngaeq-eu ngaeq paq ghae-eu dawq maqngaeq paq ghae-eu dawq nawr yasiq nya-euq mae. Aerlawq, ngaeq paq ghae nga lo heu canr, maqngaeq paq ghae nga lo heu canr, aqsurghaq jawr nga-eu gar, aerlawq, tiqpov aqnav saqlor-eu arjeq-euq maeqhu, aqdui pyaq-eu saqlor arjeq-euq maeqhu, aerlawq, Miqyaer-euq yaerdawq par maeq-ir nya nga, aqdui pyaq-eu saqlaqlor, aerlawq, aerlawq, ไม่รู้จักประมาณตน aerlawq, aerlawq, ngaq-euq artiv arnavni siqnya-awr, ngaq-euq saqlaqlor arnav aqgeu tiv-anr siqnya nga laer maqhaw ni, aerlawq, parbaf gur-awr nae-euq khanq parbaf gur-awr, ngaq-euq saqlaqlor-anr guiqlanq dawq par maeq-ir nya beu nar, aerlawq, ไม่รู้จักประมาณตน aerlawq, yawqha mawrdo yawqha maqsiq nya-euq cawqdeuq-or, zawqkhav yazanq-aq, ngaeq paq ghae nga lo jawrduq-eu canr, aqsurghaq jawr nga, aerlawq, taq-ir dawq lafkhoer aertaq-euq maqngaeq ni-euq, maqngaeq ni-eu mymr taq-euq khoer-aq shuir navmaqtser tawq-eu mae laer aer-euq dawqdaq jav-a kaq dawq, aerlawq, maqngaeq-eu tsawrhaq, aerlawq, aqjeq nga aernar, maqngaeq ni bizeur-ir-eu bibuq-ir-euq khoer-aq, aqyuif mr deuq-or, aerlawq, maqngaeq paq ghae yamq de, shuir navmaqtser tawq-eu mae khoer, aerlawq, nawr aqjeq nga nar, tsawrganr anr-eu tsawrhaq-euq maeqshi nawr ngaeqdov lef-awr nae-euq, aqdzawq argan nga heu-aq laer bi haw tsaev ngae tu-aq, aerlawq, aqyuif mr deuq-aq maqngaeq ni bibuq-ir-euq dawq ngaeq ngaeq-eu heu, zawqdui ma aqyuif huiq mae, aqyuif mr teu baqda mirnae, รู้จักประมาณตน ในการคิด ทำ พูด aerlawq, เดิน ทำ aerlawq, de aqyuif mr deuq de teu baqda mirnae, zawr ma aqyuif huiq nga laer hawmawr-euq mirnae tiqkawv lof dzawgeuf le, le aqyuif mr deuq de heu-aq naqba tif ma de cawqdeuq-or de, aerlawq, tiqjeq parbi ngaeq naeqlaf siq, iqnan heugar dzaeqlar-euq tiqcawrmov heu lafkhoer de cawqdeuq-or, aerlawq, aqdui aqkaqzaq-euq ghanrcae aqjeq nga aernar, ngaq-anr artiv heu, aqjeq nga nar, tiqkawv lof-aer bi gor lar mawf-eu nya, aerlawq, Khoerghaq-anr binoeq keuv-awr khoerghaq-anr lafnoer bi toeq maqngeur. Aerkhawf yawqha-anr yawqha nuima, yawqha-anr yawqha lafnoer toeq ma taeq. Yawqha-anr yawqha lafnoer toeq ma. Heu smr jeq nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir ngae anr-awr nae ardanq bibae mawf nya cawq deuq-aq. Aerlawq, aqjeq nga nawq-eu baejer jawr-eu ghaq-anr bafpu-anr aqyaq yaq-aer taev sawf-awr nae aernaeq kar-eu smr jeq luf aqdui nuima lafkhoer bi anr le mar-eq aernaeq siq. Aerlawq, aqdui-euq nuima lafkhoer bi anr le mar-eq. Aerlawq, aqsoeq nar, ABS 6 lafkhoer tiqghaq aer-eu dawq yawr zaqler nya. Aerlawq, tiqkawv lof-aer mrma-awr laer aer-a. Aerlawq, tiqkawv lof-aer mrma-awr aernaeq siq. Aerlawq, tiqkawv lof-aer mrma-awr laer aernaeq-awq. Tiqkawv lof-aer mrma-awr. Aerlawq, dawq heu dawq ngaq nuikhanr shir-eu laer-aq, tiqkawv lof-aer mrma-eq. Aerlawq, mrma-eq maqngeur-a jeq mrma-awr laer ya jeq. Aerlawq, aqyuif mr deuq heu smr dawq aqjeq nga nar, nawq-eu nuima lafkhoer ngaq-eu nuima lafkhoer ngaq-anr ngae ngaq-eu mawrdo ngae ngar artiv heu smr jeq lavgor luf ma de. Ngar Miqyaer gharduq gar mr-eu 31 khof byanlar-euq ma jeq nuikhof. Aerlawq, heu smr jeq aqjeq nga nar, aqdui aqkazaq-euq ghanrcae heu hmq artiv heu smr jeq gorlar lawnmr laer zawr ma-aer noeqtmq nya. Naqbar tif aerlawq, taq-ir dawq-aer nar ความภักดี aerlawq. Mirnan nan aqjeq nga nar aqdui pyaq-eu aryuif saqlaqma daema nae-euq aernaeq laf-euq kharlof-aer, aqkaq dawq lafkhoer dawq kamq saf maqjav nga dawq heu dawq. Aerlawq, ภักดี laer aer-eu dawq heu dawq. Aerkhawf ni aqdui pyaq-euq saqlor nae gaqzif-eu laer, gaqzif-eu mae bur-eq, ghoer zif-eu maqngeur-a aerlawq. Gaqzif-eu aerlawq, gaqzif-eu laer aqjeq nga nar aerdov ngaq dawq heu dawq aerlawq, loyalty laer kur-eu mae. Khoerjeq paqlaq dawq nar aerlawq, aqjeq mirnae maqsiq aqyuif mr deuq-aq, aqdui ha-euq aqkaqzaq-euq ghanrcae mirkhanq maqbaw sanqpaq maqbaw mir jeq nga. Ngar mirnan nan dzaw ngar cuiv aer keuv-ir maqde heugar mirnan nan siq-anr gar dzeur yaf-euq. Aerkhawf ni-aq, aryamq kharya-eu siq khoer keuvni ngar ngaeqngaeq-aer le ma aqyuif mr deuq-aq, nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir lafkhoer bimyaq lar-eu gharduq de cawq deuq-eu de. Nyiq jeq tiqjeq nar, การรู้จักบุญคุณ aerlawq, guiqlanq-anr siqnya-eu smr jeq tiqjeq nar, การให้ aerlawq, bif-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghofler kar-eu aerlawq, ความภักดี aerlawq, cawqdeuq yawqghaq navluf-anr tiqpov tanqshar maqde aerlawq, tiqghaq tirghaq yawzeu baw-awr Sanqpaq Miqyaer yawzeu baw-eu gharduq aerlawq, โทรศัพท์ tiqpov yawdzuq dzuq-eu janrnaeq laf laer shar maqde aerlawq, aqjeq nga aernar, nawq-eu baejer jawr-eu ghaq ngae, or โทรศัพท์ manr nar, or cawqguv-ir aerlawq, lof maqbi cawqguv-ir paq-eu aerlawq, teubaqda mirnae yawdzuq dzuq-eu janrnaeq laf-eu gar paertanr dawr-anr khawf ni-aq, yawdzuq dzuq nar dzuq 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 laer ghae-eu baqda mirnae nawq-anr noeqlar mae aerlawq de aerlawq, ความภักดี aerlawq, taq-iq tsawrhaq aqyawfmaf hurjeq jav mir-eu jeq nga, mirkhanq baw nae sanqpaq baw mir jeq nga. ความภักดี heu mq zawr ma siqnya nga aqyawfmaf. Aerlawq, lo-euq narkhan daeqmyanq taq-euq saqtir geur-eu purlaf-anr maqsiq hawsher nawmaf ngeur mae laf, aqyuif mr deuq aerlawq. จะภักดีจนวันตาย Sanqpaq-or laer aer mae. Shir ngae keuvni nawq-anr gaq ma laer. Heudawq-aq, aqyuif mr deuq-eu de. Teumirnae lo-euq narkhan saqtir geur daeqmyanq naq gar maqkaq aerlawq, hawsher aerlawq. Aqjeq nga aernar, Sanqpaq-or laer aermawf mae. Sanqpaq-anr aqduimaf-euq taq-iq Sanqpaq-anr aerkeuv mawf mae. Shir ngae keuv nawq-anr gaq ma laer. Aqyuif mr deuq-aq, heu hmq mae. Shir ngae keuv gaq-eu heu hmq-anr ความภักดี laer kur-eu mae. Aqyuif mr deuq-aq, garkawv tiqkawv dzaqnaeq nya. Aqyuif mr deuq-aq aerlawq, aqkuiq heumawr hacif laer kur-eu mae. Hacif aerlawq, yawsanr ghaq nar, ศาสตราจารย์ Ueno laer kur nga aerlawq. Ueno yaerbof tsawrhaq nga aerlawq. Heu aqma marni garkawv de aerlawq, 100 khof dzaeq-aer-euq arbar baqda mirnae-euq civciv yaw oe oe nga aerlawq. ความภักดี aqsurghaq gaq haw-aer laf baqdir-awr sher aerlawq. Aqkuiq heumawr-eu garkawv gaq haw nga aerlawq, gaq haw nga, ghawqmya gaq haw nga, aqmeq aqmeq ghawqmya gaq haw nga. Taq janaeq siq de, ngar jeq uq janaeq-a de nyir saqlaq-awr de. Ngar jeq uq janaeq-a siq aerlawq. Aqkuiq heumawr aqjeq nga ความภักดี jav-eu tsawrmyanr zawr dov-eu mae. Aerlawq, mirtsaq-euq khoertav nae-euq aqkuiq heumawr mq ngar tsawrmyanr maqdov-eu jeq nga teu nav nav-aer-aq. Aerlawq, aqkuiq heumawr tsawrmyanr zawr dov-a. Aqjeq mirnae aernar, hoerbar keuvni-euq รูปปั้น janrnaeq taq nga aerlawq. Aqsurghaq Tokyo ir te laer, hacif hawr-eu ศาสตราจารย์ Ueno aerlawq, yawsanr ghaq-euq shirdzeur ngae keuvni arbar taev taq-awr nae bijav nga. Aerlawq, ngar ghae irkeuv haw-euq ma teugar aerlawq. Khoernar aqsurghaq maqkaq aqbur aqli gaq-eu law ngeur nar teugar ir-awr nae, teugar ir-awr nae-euq aqlaf caf taeq-awr nae sanqya-ir nga, sarjax dzaq-ir nga. Arnyaf aqkuiq teumawr kharlof-aer-euq shir ngae keuvni gaq ma-eq laer aerlawq. Lof-aer-euq aqlaf caf taeq-awr nae aer nga. Nishawq keuvlar nar byaerdzae shaw mae nar aerlawq. Aerlawq, aqjeq-eu tsawrmyanr dov nga hawsher หนังสือพิมพ์ laer laer ลง taq nga. Teumirnae heulof ลง taq-euq baqda mirnae-euq yur-awr nae nawmaf-anr bi hawle te. ฮาจิ หมายอดกตัญญู แม้เจ้าของตายแล้วกว่า 10 ปี ก็ยังรอจนตัวตาย หนังสือพิมพ์ heulof ลง taq nga tae. Aerlawq, aqyuif mr deuq-aq hawsher. Yawsanr ghaq shir-eu 10 khof byanlar khawf ni-aq, aqkuiq heumawr yawsanr ghaq-anr ศาสตราจารย์ อุเอโนะ laer kur heu-aq-anr shir ngae keuvlof-eu mae. Garkawv jov ghae-a saqlaq-euq laer nar, aqkuiq heumawr yawqshawq navluf shawqpaw cawqtur lar nar, naqliq 5 mawr 6 mawr ตี 5 aerlawq 6 โมงเช้า byanlar shaw nar, 5 mawr 6 mawr shawq byanlar nar, สถานีรถไฟ jiq-awr nae gar yamq mr-eu mae. Khoerbaq tov kif-eu bae. Aerlawq, uijeq saqlaq teughaq de aerlawq, aqyawf ศาสตราจารย์ nga, มหาวิทยาลัย maeq-eu aerlawq, saqlaq lor nga aerlawq, uqshawq pawdzer sheuq 5 mawr 6 mawr sheuq ha-aer nar, รถไฟ jiq-aer nar aqyawf ghae of lar aqkuiq mawr ngae. อาจารย์ ngae-euq ba, uijeq มหาลัย maeq-ir aerlawq, uqcif tawpaw 5 mawr 6 mawr par byan nar, ศาสตราจารย์ teughaq of le mae laer, saqlaq lor teughaq of le mae laer siqnya-eu mirnae, 5 mawr 6 mawr par byan par lof-ir nga. Aqyawf yawsanr ghaq-anr sheuqkhof laf-ir-eu laer, yawqnan navluf heulof janr nga nar, uqshawq sheuq ha, uqcif sheuqkhof laf-ir, uqshawq sheuq ha, uqcif sheuqkhof laf-ir aerlawq, aqkuiq mawr haeq lof janr janr-euq jawr nga nar, tiqnan keuvlar ngae-aq, aqkuiq mawr maqsiq nya. Aerlawq, ศาสตราจารย์ saqlaq lor อุเอโนะ laer kur heu-aq, รถไฟ jiq-awr irbyov ghae-euq mae. Irbyov ghae nar, aqyawf khoerjeq sanqbof maeqmaeq-aer jawrgar, ความดัน ghae lar-awr, โรคหัวใจ ghae lar-awr, tiqpov taef-aer gar coq-eu shir-euq mae. Aqkuiq mawr maqsiq nya nar, aerlawq, aqyawf-euq เจ้านาย bae, aqyawf yawsanr teughaq geugar irbyov-a laer, uqcif tawtaw-a nar khawf nae, 5 mawr 6 mawr byan nar, yawf yawr yawr lof-aer ir-awr nae sheuqkhof laf-ir-euq mae. Aerlawq, sheuqkhof laf-aer nae maqlar, maqlar nga laer par of-ir-awr, uqshawq par oe-awr, uqshawq pawdzer 5 mawr 6 mawr irjawq naq-euq mirnae ir-awr, lof mae nan gar-ir, nan gar lof-awr 5 mawr 6 mawr nar par of lar-eu mae nar. Aerlawq, uqshawq par ir, par lof-ir mae nar, nan gar ni tiqjeq ma, tiqjeq tiqgar maqir byov ni-euq. Aerlawq, aqyawf-euq yawsanr heughaq รถไฟ sheuqdav duq-anr yawqgawr lof-awr lof cur taq jawr-eu mae nar, aqkuiq heumawr ghoer khof 10 khof keuvni heulof lof-eu mae. Hawsher aqyuif mr deuq, heugar gar coq-awr heugar shir mae nar, รถไฟ baedzer-eu gawr nyiq pav gar coq-awr heugar shir mae nar. Aerlawq, aqkuiq heumawr khoer ghoer khof 10 khof-anr aqjeq dzaq laer nar, ircaev lar caev-eu deuq hawmawr mawr bidzaq-euq mae nar, siqnya-eu mae. Heugar ircaev lar caev-eu deuq ghae-eu heughaq-euq aqkuiq-a laer. Hawsher aqyuif mr deuq, uqcif cif nar of-ir mae nar, uqshawq shawq nar oe mae nar, 10 khof byanni heulof lof-eu mae. นี่คือความภักดี shir ngae keuvni gaq ma laer aer-eu. Aqyuif mr deuq, heu aqkuiq-euq garkawv safdawr lar paq ghae nya aerlawq. Safdawr lar paq ghae nya. Aqdui tsawrhaqzaq aerlawq, heunav maqtser maqjan nya lor haw. Heunav maqtser maqjan nya lor. Jannya-eu tsawrhaq jawr taef-a, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aerkhawf ni-aq, aerlawq, aqdui aqkaqzaq khanrcae artiv heu hmq, aqjeq nga zawr duima bi gor lar mawf nya. Tiqnan-aq, aqjeq nga nar, aqjeq nga saqlaq tiq ghaq ngaq-anr kur-eu mae, guiqlanq dawqmaeq lar saqlaq laer aerlawq, uqduq tanqnymr hu-anr, aqyawf-anr gui-euq lawr hawr nae tiq yar yawf byan-a aerlawq. Aqyawf-anr gui-euq taef-aer de tiq yar yawf aerlawq. Khoertav nar, 11 mawr byanlar nar, saqlaq dawqsav savlar-aq ngar jawrgar saqlaq-or laer taq, guiqlanq dawqmaeq yamq tsaqlar nga davler-awq laer, ngar hawkhof-eu ngae tiqjawr, saqlaq-or laer, marmar ni laf jir maeq laf teu laer narhaq-iq nar, jir maeq saqlaq jir maeq laer taq, saqlaq lof-aer lan guiqlanq dawq par maeq lar-aer mir yawmyaq ngar teu iqnan laer aertaq nar, aerlawq, ngar hawkhof-eu ngae armyav khaq jawr-eu siqnya ma laf iq mr deuq, aqli ngaq ghaq, aqbur ngaq ghaq aqli nyiq ghaq lar nae jawr nga nar, ngar maeq lar laer aer mir yawmyaq jir teu aerlawq. Ngaq-anr zanqler taq-euq beu, tiq yar yawf jawr-eu aerlawq, tiq yawf-anr tiq ghaq lar-eu taef khawf tiq yar ghaq byan-eu beu aerlawq. Aqbur ngaq ghaq aqli nyiq ghaq maeq-awq saqlaq laer aer-eu mae nar, iqnan yawmyaq ngar siq laer. ความภักดีไปไหน Aqyuif mr deuq, aerlawq, Kalizaq pyeuflar-eu nyiq khof smr khof lafkhoer oeq khof ngaq khof lafkhoer aerlawq laqkhaq caer-eu aerlawq, uqduq tanqnymr le-eu laqkhaq caer-eu, dawqcar car-eu laqkhaq caer-eu aerlawq. Heugar teuv gar par ga coq par keuv nya siq-aer lawq. Aerkhawf ni-aq, 9 khof byanlar nar toeq hawr, 7 khof byanlar nar toeq hawr, oe, 100 yawf-eu ngaq ghaq taef-aer dzaeqlar nga nar. ความภักดี aqyuif mr deuq-aq maqsiq nya-euq baqdaq mirnae, cawqdeuq-or, harlaq ความภักดี maqsiq nya-eu baqdaq mirnae, ความภักดี aqdui ha-anr maqanr-eu mirnae, teu baqdaq mirnae nawq-eu shiqshiq cav ngaq-eu aqjeq nga nar, bawuv bawma nae-euq gaq-eu gaqzif-eu jeq heu mq bidov lar kar-eu. Aqmeq ma laf aqyuif mr deuq? Haer lawq, nawq-eu baedzer jawr ghaq-anr aernaeq-awq de, gaqzif-eu jeq bimyaq lar ma-eq aernaeq-awq. Haer lawq, aqkuiq taef ngar laf aqyuif mr deuq, jeqzaq yawqjeq yawq-aer jawr nga siq nar, gaqzif-eu nuima anr-eu heu, seuv tsaqtsaq-awr sir-a jeq-a. Maeqnmq, haer lawq, nawq ngeur-aq, aqkaq-eu dawq haeq par ngaer miq-anr aqjox kur-a mae aer lawq. Aqkaq dawq jox kur-a laer, aqsoeq maeqnaeq laf lawr mae, ABS 6 deuq nae aer lawq. Noeqdov noeqtaq nya mar laf bur-awq aer lawq. Maqnoeqtaq nya jeq ha. Aqjeq lawr maqsiq-aer haeq ngaer beu ngaq-anr ghae. Jaq nga jaq nga aer lawq. Aqjeq laer aer lawq mae ni tiqjeq aer mae aqsoeq. Aqjir-euq garkawv siqnya tiq ghaq jawr-a le, ABS 6-anr aqsoeq aer lawq. Ngaer miq-a. Heulof arbar hawmawr nar ghaq-a-eq aer lawq, heulof kur mae laer nar ghaq-a aer lawq. Tiqpov taq-iq dawq-anr gui nya-ar deuq tiqpov gui se aer lawq. ถ้าอีกตัวตาย อีกตัวหนึ่งจะตายตาม Gaqzif-eu nuima anr-a teu. Tiq mawr shir shaw nar, อีกตัวหนึ่งก็ตรอมใจแล้วตาย Teumirnae, heudeuq-eu arjir beu-ir nar tiq mawr beu ka nar ghaq. Nyiq mawr tiq mawr-aq laer hawtsov taq nae jawr lar ghaq. Pov mq laer tiq mawr ga-ir nar, nyiq mawr tiq mawr hawtsov taq jawr laer. Laer ga le nga. Tiq mawr beu ka nar nyiq mawr ghae, aer lawq, หัวใจแตกแล้วก็ตาย aer lawq. Aqyuif deuq-aq, arjir heu janrnya nga-iq, nawr nga janrnya ma lo nar aer lawq. Maqjanr nya nya lor saqlaq ma-or. Ngaq-euq zaqmiq aqshir nar ngar ghaq shir caw ghae ma laer le aer lawq. Maqjanr nya nya lor. Arjir mqtawq nga-iq tov nar-iq, aer lawq, ngaq-euq khaqdzerzaq bishir lawr ngar ghaq shir caw ma teu-aq laer lawq. Gaqzif-eu nuima anr-eu, aer lawq, aqyuif mr deuq-aq, zawr zanqler paq-aer-euq, zawr zanqler paq-aer nga. Aqkuiq tiq mawr nae-euq ความภักดี jav nga. Arjir jirzaq-eu tiq mawr nae-euq hawsher, ngaq-euq khaqdzerzaq beu ka nar ngar-aer ga ghae ma laer aer lawq. Ngaq-euq zaqmiq aqdui mawr beu ka nar ngar-aer ga ghae ma taeq laer ngaq-anr taqpar beu laer aer lawq. Hawsher nawr haeq heu navni-euq urjeq nga nar aer lawq, gaqzif-eu nuima ความภักดี jav nga. Aernar, heudeuq navmaqtser, aqkuiq navmaqtser, aqkuiq navmaqtser, arjir nawr ngeur-aq heu, heu nyiq jeq navmaqtser aer lawq. สัญลักษณ์ shir ngae keuv gaq ma aer-eu arjir tiqjeq jawr-a siq. Aqjeq siqnya ma laq? Maqsiq nya lor. โรงแรม-anr laer par caertov-a laer yuf-awr nae-eu laer janr taq jav mae lawr. Aqjeq-a khoer. Khoer uijeq aqjeq taq-aer dawq nar นกกระเรียน laer kur nga. Uijoeq-a laq aqjeq-a kaq dawq. Aer lawq, teumirnae โรงแรม-anr par caertov-a laer janr nae-euq laer ngawq ngof taq-euq khoer shir ngae keuv gaq ma aermawf-a dawq khoer. Aer lawq, maeqtov laer janr nae laer janr taq jav mae nae aer lawq, par caertov-a. Aer khoer, aer lawq, teu ngae tiqkawv mae aqsoeq khar lof-aer nawr ngeur-aq khar lof-aer-euq. Aer lawq, tiq mawr shir nar tiq mawr maqpar daef mae. Tiqkawv lof shir caw-eu mae. Aer lawq, teu ngae tiq mawr beusaef nar ghaq, khoermawr ngae pawv laer gar coq par shir mae nar. Tiq mawr nyaef nae le nar ghaq nawq-eu maeqnan cantae lar-eu mae nar khoermawr-aq aer lawq. Aqyuif mr deuq-aq, hawsher arjir-euq garkawv cawqdeuq-eu aer lawq, gaqzif-eu nuima anr-eu, aqdui tsawrhaqzaq marjeq aer lawq, gaqzif-eu nuima anr kar-eu cawqdeuq-or. Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui haq-anr Miqyaer yaerbof lafkhoer aqdui haq-anr gaqzif-eu garkawv landaeq maeqnaeq laf. Aer lawq, ghaqkhaer sanqbof deuvma 7 lafkhoer gaqzif-eu garkawv tsawrhaq-euq tiq ghaq-eu garkawv maeqnaeq laf, aqyawf-euq tsawrmyanr Saqteqpaq laer kur-eu mae. Miqyaer bidzae-awq, Yeqsur Kali-anr taqpar jan-awr aer lawq. Maqngeur nar khaqlo yur bisaef ma taeq. Sanqpaq-or laer, Sanqpaq Yeqsur Kali-or laer aernaeq-euq mae. Aerlawq, aqyawfmaf maqsiq nya mir mr-eu nga laer aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq de. Yeqsur Kali nae ngaeq-eu dawq aqyawf tiqdawq ngaeq-awr shir-euq mae. Shir ngae keuvni gaq-eu laer deugar kur-eu mae. Aqyawf dawq khoerdawq ngaeq ghaq nar, khaqlo paerpaer pawpaw puqpuq paqpaq laer yur bighae-awr nae, saqteqpaq-anr bisaef-awr gheu-awr ba pu-euq baedzer gheu dzae-ir-euq mae. Aerlawq, aqyuif mr deuq, gaqzif-eu จะภักดีจนวันตาย. Teumirnae Miqyaer yaerbof lafkhoer aqdui ha-anr aqjeq nga nar, gaqzif-eu shir ngae keuvni gaq ma aer-eu garkawv maeqnaeq laf-euq mae. Cawqdeuq-or, nawq nuima ngaq nuima lafkhoer bimyaq lar kar-eu aqsurghaq heughaq Beqtuvluv mae. Sanqpaq-or laer aernaeq-eu mae. Nawr aqgeu gar ir nar ngar ghae gawr ir-awr, nawq maeqnan can tae-awr nawr shir nar ngar ghae shir caw le ma. Aqyawf nae ngaeq-eu dawq, aqyawf arsaq saq-euq mae. Aqyawf shirler ngae, ประวัติศาสตร์คริสตจักร-anr boftaq-euq de, Kalizaq armur-euq zirgaq-anr bae boftaq-euq. Aqjeq nga nar, yaer aqyawf-anr darkawq lafyaq khoertav tafsaef-eu yaerdeuq-anr aernaeq-euq mae. Ngaq-euq sanqpaq uqduq cawqdav-aer-euq haeq heulof-aer-euq tafsaef-euq mae. Ngar ngaq-euq sanqpaq khar lof shir-eu maqgeu-a. Uqduq tanqpov-aer yawpov nae bishir naeqlaf-awq laer. Aqyawf tsawrmyanr Sirmoq Beqtuvluv mae. จะภักดีจนวันตาย. Shir ngae keuvni ngaq-euq gaq-eu jeq maqbi parlar. Shir ngae keuvni ngar nawq-anr gaq ma de. Daqyeqlar-euq sanqbof deuvma 3, ghanrcae tov-a wa-aer de tov-a vi maqnga aerlawq. Lafov pawdzer-eu dawqmiq deuq tsaev nga aerlawq. Daqyeqlar-euq sanqbof deuvma 3 yawnyir 22-anr bae aerlawq. Daqyeqlar-euq cawq smr ghaq jawr-eu mae. Carlar Maercar hawr-eu Aqbeqneqkoq aerlawq. Sanqpaq Neqbuqkaqneqsaq aqjeq ngar aqyawf-euq mawrkawr jawrduq maqtaef-awr nae-eu mirtsaq khoertav kharjawr yawqghaq na aqyawf-anr bi ciqpoeq bi taqhuiq-eu laer maqmaq dir nar aqyawfmaf-anr saef laer mae. Yawqjeq-awq janr maqnga aerlawq. Yawqjeq-awq yawlaeq maqyur banq nya nga laer heulof yur banq-ir laer uqduq bi tanq-eu mae. Smr ghaq yawtsov tsov-aer yawfluf mae gawr. Yaerdeuq nae nyaef-awr, aqjeq nga nar sanqpaq Neqbuqkaqneqsaq-euq jawrgar le-awr nae yarkhaq bi darler-euq mae. Sanqpaq-or laer, Yurdav tsawrhaq teu smr ghaq-anr bae hawsher. Aqcawq yawqghaq nav uqduq tanq-a teu smr ghaq uqduq maqtanq nga. Nawq-euq zanr aerdov taq-euq mae. Heulof ghae tsawrhaq-anr miqzaq-anr bipuiv nae keuqdzae jir ma laer, nawr aqjox ngaeq nmr sanqpaq-or. Carlar-or, Maercar-or, Aqbeqneqgoq-or laer narhaq-euq mae. Kawqkawr ma noeqpov noeqpar nymr nae uqduq tanq-awq laer aernaeq-euq mae. Nawq-anr iqbax pyaeqnaeq ya laer, aqjeq mirnae uqduq maqtanq-ir laer. Carlar Maercar hawr Aqbeqneqgoq aqjeq aernaeq-aq, ngamaf uqduq tanq-eu tiqghaq-euq maqjawr laer aernaeq-euq mae. Tiqghaq-euq maqjawr. Heu-aq, ngamaf-euq Miqyaer Yeqhawaq Miqyaer maqngeur nar, ngamaf uqduq maqtanq laer aernaeq-euq mae. Nawmaf-anr saefdzae ma de tov-aer nar, miqzaq-anr bi anr-aer ma laer aernaeq-euq mae. Haerlawq, nawmaf daqcoer laf laer, sanqpaq-or laer aernaeq-euq mae. Mircif ngar heu รายละเอียด dawqtawvluf gui lef-eu, myavbi juq gheudov nya garkawv heukawv tiqpov par gui pov ngae. Haerlawq, Miqyaer yaerdawq teu khar gui ngae yawpov nav-euq yawshuif nya le. Sanqpaq-or laer aernaeq mae. Ngamaf jan-eu ma laer. Miqdzaq teugar nawr ngamaf-anr nyaef-anr lar-awr keuqpuiv-eu khawf ni-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu ngeur nar, ngamaf tiqpov parya daefpov lar-ir siq laer aernaeq-eu mae nar. Haerlawq, ngamaf nawq-anr uqduq maqtanq nya laer. Sanqpaq Neqbuqkaqneqsaq aqjeq aernaeq-eu nga nar, yaer khar haer mqhae-eu lafduq khar huiq muiq huiq-eu, smr ghaq oe ghaq kurlaf-ir-awq. Arcav nae landaeq paq-aer-awq. Aqkuir paftawf-awr aqlaf paftawf-awr, taevni-euq lafduq hu-anr-eu yaer deuq nae-euq, aqyawf yaer tiq lam ghaq jawr-eu, tiq lam ghaq jawr-eu, lafduq khar huiq muiq huiq-eu kerdov-awr nae-euq paf ghae-eu mae nar, paftawf ghae-eu mae. Dzaeq-anr, maqdzaeq-anr-aq siq, miqdzaq siq bymr parlar nyae ghae-euq mae. Yufmae mr deuq-or, yaerbof lafkhoer aertaq-euq, aqyawfmaf heu smr ghaq-anr, Carlar Maercar-awr Aqbeqneqgoq-anr dzaeq-anr ghae-euq, yawnyir 22-anr de, gawr dzaeq-anr-euq yaer khoerdeuq ghae bi puiv dzaq jir-euq mae. Puivsaef jir-euq mae. Miqdzaq-eu ardzaeq hae-euq baqda mirnae. Hawsher, aqyuif maqmr deuq, sanqpaq Neqbuqkaqnaqzaq baw laer zanqler-eu mae. Ghoer, smr ghaq bif-anr ghae-euq maqngeur lor. Aqjeq mirnae miqdzaq cawqbu-anr oeq ghaq jawr-eu nga teu zanqler-eu mae. Tsaqlar-or, Meqsaq-or, Aqbeqneqgor-or, oedov-awq laer aernaeq-eu mae nar, duqluq, duqluq-eu miqdzaq nae cancan-anr oedov-eu mae nar, yaerbof lafkhoer aertaq-euq aqyuif maqmr deuq, aqjeq-a laer, uqduq tsavkanr tiqkanr taef khawf ni-aq, marhaq ghae-euq maqpuiv dzaq ni-euq oedov-euq mae laer aertaq-euq mae. Hawsher, aqyuif maqmr deuq, จะภักดีจนวันตาย Shir ngae keuvni ngar nawq-anr gaqma de Miqyaer-awr de. Nawq-euq lafkhoer ngaq-euq lafkhoer bimyaq lar kar-eu, Kalizaq ngaq khof taef pyeuf-eu nae-euq ghaq baq-ir-eu maqngeur. Kalizaq 10 khof uqduq tanqnymr 10 khof le nya laer, bale coer mir-a. Ghaq baq-ir-awr nae-euq uqduq tanqnymr maqle maqngeur. Miqyaer gharduq 20 khof mr nya laer, maqpar bi coer mir-a le. Saqlaq geuf laer aqcawq jaqbu jar doer lar nga le, maqpar mr ma aerlawq. จะภักดีจนวันตาย Ngar Miqyaer gharduq 20 khof taef mr laer ngar zawflar-euq maqngeur. Aqmeq ma laq, aqyuif maqmr deuq. Nawr Miqyaer-euq gharduq Kalizaq pyeuf-eu 30 khof taef Kalizaq pyeuf-eu gharduq ngar Kalizaq geuflar-euq maqngeur. Shir ngae keuvni ngar nawq-anr gaq ma. Shir ngae keuvni ngar nawq-anr, nawq-euq baezer jawr ma. Cawqdeuq-or, heu-aq Miqyaer-anr gaq-eu garkawv-anr ngar aerkeuv ma de, cawqdeuq-or de. Haerlawq, aqdui ha-euq Aqkaqzaq-euq ghanrcae artiv heu bi gorlar mawf-eu laer-aq cawqdeuq-or. Haerlawq, Miqyaer-anr gaq-eu aqjeq mirnae, Miqyaer-anr gaq zif-eu ความภักดีที่มีต่อพระเจ้า aqjeq baqda mirnae maqmyaq lar-eu siqnya ma laf, aqyuif maqmr deuq, aqdui Aqkaqzaq siqnya ma laf, aqyuif maqmr deuq. Mawrnya-eu aqyuif aqnyir ngae gaq zif mr siqnya mir-a. Aqyuif maqmr deuq. Heu, nymr pawf ma mar-aer barkav coq-ir nya. Guiqlanq huiqma de, aerlawq, guiqlanq huiqma de. Nawr siqnya ma laq? Aerlawq, nawq-euq saqlaq-anr hawsher laer. Saqlaq, saqlaq, aerlawq. Aqjox janr nae, aqjox janr nae saqlaq, aqjeq nga nar saqlaq arlan teughaq nae jur jur jawr-ir le nawr hawr. Saqlaq arlan yawdoer-a de. Aerlawq. Mirnan nan saqlaq aqjeq nga nar saqlaq arlan ghaq heulof ghae ghae jawr-a-ir taeq aerlawq. Aqyuif aqnyir maqmr deuq, nawr lawnmr jov ghae. Nawq-euq saqlaq-anr jadoer lar nar nawr aqjox jan-ir. Aqnyir saqlaq-or, aqjox jan-ir, aqnyir saqlaq-or. Aqyawf maqaer khof peuq nya jeq. Aqjox jan-aer, aqjox jan-aer aerkhof naeq-a siq. Nawq-euq saqlaq arbif-eu khoerghaq, heulof-aer ngar-ir taeq, heulof-aer ngar-ir taeq, aqjox saqlaq arbif-eu naeq-aer jur jur jawr le nawr tov tov-aer lawq. Aqyawf-anr bae aryamq tiqpov bifnaeq, tiqpov par bifnaeq ngae-euq maqjanr nar nmr taedov ghae maqaer lawq. Aerlawq. Ngar nawmaf-anr mirnan nan zanaeq-euq ma. Ngaq-euq tiqyaer tiq ghaq aerlawq, ngaq-euq saqlaq tiq ghaq, ngaq naeq-aer gar mr taf-eu saqlaq tiq ghaq aerlawq, gawr heujeq-anr kurte-anr bavkaq bae saqlaq geuf geuf jawr mae. Ngar jawrgar lar-aq, aqcaq laer aertaq nar, aqdui pyaq-euq aqda hawr aqma maqlar nga ler laer aertaq, maqlar nga laer. Mirnan nan siq-anr gar dzeur yaf-euq siq nawmaf-anr zanaeq dzeur ma, nawr noeqtaq nya ma laf heu aerlawq. Tiq, maqnyir sheuq-awr, nyiq, tawq-anr binyaef anr-euq mae. Or, dovlar nya laer-aq, saqlaq parbi geuf khof nga nar, ngaq-anr maqhageuf coer nya laer aerlar-aq, ngar jawrgar lar-awr nae, par, heujeq-anr ภาษาไทยต้องใช้คำว่า อุตส่าห์ อุตส่าห์ขึ้นมาจากกรุงเทพเลย Aqjeq nga, lawrmae 12 tsawrmawr jeq-awr nae kurte nae jeq davlar-euq ngar jawrgar dawq heudawq ngaeqcawq lar-eu laer, aqjeq-aq ngar naqbawr baw lar-eu laer, Aqdui ha-euq aqda aqma naeq-aer maqjawr ni irdov ma-eq laer, ngaq-anr cawqlar-eu. Aerlawq, bidzaq ma, yawr bidzaq ma. Ngaq naeq-aer jawr-eu tiq ghaq siqnya ngar pirkav-iq aerlawq, ngaq-euq saflar pawdzer-euq aqda aqma aerlawq, aqdui pyaq-euq aqda aqma maqlar nga aer, dov-ir ma-eq laer. Ngaq-anr dzaqdoer lar-euq, ngaq naqbawr bawlar-eu laer lar-euq, อุตส่าห์นั่งรถตั้ง 12 ชั่วโมง aerlawq, bidzaq ma yawr nae aerlawq. Heulof doe nga, heulof doe nga, aqdui ha-euq aqjeq nga nar, kurte meuq-anr jawr-eu mae, ngaq-euq saflar pawdzer-eu ngaq-euq aqda aqma aerlawq. 30 khof byan ma yawf nae jawr-eu aerlawq. Bidzaq ma yawf-aer yawf-aer. อาจารย์ว่าไงอะ พูดสิ laer taq nar, aer-awq lawr laer. Ngar yawf-anr tiqdawq ngaeqkhof naeq taef ma. Aqjeq ngaeqkhof naeq-eu siqnya ma laq? อาจารย์ laer aernaeq nar ngaq nae, จะภักดีจนวันตาย Ngar shir ngae keuvni ngaqma-anr maqgaq-eu maqgaq nya nga. Ngar aqma nyiq ghaq maqjawr. จะภักดีจนวันตาย Shir ngae keuvni ngaqda heu-aq-anr gaq maqnga nae, aqyawf nae mrlaeq-eu aqjeq khawf ngir laer, ngar aqyawf nae mrlaeq gar ngar maqhaw laer, aqyawf Miqyaer naeq-aer bi lar pircawr laer lur khoer-a laer, ngaq-euq gar maqngeur laer, ngaq-euq gar shir ngae keuvni aqyawf-anr gaq ma laer. Aerlawq, aqyuif mr deuq-or, nawr yawzeu baw-eu tiq ghaq, nawr gaq-eu tiq ghaq, mirnan nan siq ngae aer dzeur maqde ngar de, aer pov taef-a de heu-a de. Nawq-euq nuima tsawvni nawq-anr mrnaeq laf-eu dur. Aerlawq, nawq-euq nartir maqngeur-a khoer-aq, nawq-euq nartir-aq, จะภักดีจนวันตาย Aqsur aqjeq jaboe gar arnavni doer-awr aqyawf yawdaef daef-eu aqjox doer khawf ngir. Ngaq nae aqyawf-anr gaq-eu maqbi par lar. Jeq mirnae, aqyawf maqjawr lawnmr ngar Miqyaer maqsiq nya. Aqyawf maqjawr lawnmr ngar kakhof jeq maqza. Aqyawf maqjawr lawnmr ngar Yeqsur Kali-anr maqsiq nya. Aqyawf maqjawr lawnmr ngar saqlaq maqgeuf nya. Iqnan gar maqyawf nya nga. Aerlawq, siqsaqjir pawdzer ngaqda ngaqma jawr-eu kharlof-aer saflar pawdzer ngaqma ngaqda jawr-eu ma. Cawqdeuq-or, ngaq-anr aqkaqzaq ghanrcae bimyaq lar mawf lar. Ngaq-euq saqlaq ma. Aerlawq, aqsur ghaq jeq jadoer lawr hawrkhawf ngir. Nawr khoerghaq jadoer-awr, khoerghaq jadoer-awr, 10 ghaq jadoer, 100 ghaq jadoer khawf ngir. Ngaq-euq saqlaq ma ma aqyawf-aq, shir ngae keuv ngar aqyawf-anr gaq-awr, shir ngae keuvni ngar aqyawf-anr aqyawf baedzer jawr ma. Aqmeq ma laq, aqyuif mr deuq. Bi, ngaq-anr aqkaqzaq ghanrcae bimyaq lar mawf laer aqcawq deuq-aq, ngaq-euq nuima nae maeqdov lef ma de, aqyuif mr deuq de. Aerlawq, aqjox pyeuf-eu khawf ngir aqyawf gar mae khoer-aq. Aerlawq, ngaq-euq aqjeq ngar nar, aqyawf nawr lawnmr maqpyeuf-a nae aerlawq. Tiqnan Miqyaer maqgaq-awr nae-eu, tiqnan Miqyaer maqgaq-awr nae-eu, jirbaq jiryaef pyeuf-aer khawf ngir ngaq-euq saqlaq ma deuq-aq. Shir ngae keuvni ngar aqyawf-anr haw ma. Shir ngae keuvni ngar aqyawf-anr gaq ma. Ngar iqnan gar maqyawf nya. Aqyawf laqkhaq caer guiqlanq dawq ngaq-anr maeqnaeq-a nmr. Ngar iqnan gar heu tiv maqjawr nya. Aqyuif mr deuq-or, aerlawq, aqyawf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq Sanqpaq Yeqsur Kali garkawv nae ngaq-anr maqcuq huiq naeqlaf nmr. Aqyuif mr deuq-or, aerlawq, teubaqda mirnae, nawq-euq saqlaq ghae, ngar aer dzeur maqlawr-eu gar dzeur yaf-euq siq-anr bae, nawq-euq saqlaq teughaq ghae tsawrhaq taef beu. Ngeur mae laq, aqyuif mr deuq-or, mqtav ghaqkhaer maqngeur-eu beu, ngaeqlaeq lar-eu bawr beu, canlaeq lar-eu bawr beu, myavnuiv hawlaeq lar-eu bawr beu. Or, saqlaq arlan ma, saqlaq lof arlan ma tiqjeq maqmr laeq-eu jeq nga-eq. Ngeur mae laq, tiqjeq maqmr laeq-a-eq, saqlaq lof arlan-a-eq. Sawrjaev mae sawrjaev aerlawq. Kawqpyur dovle khawf maqbaef laf ni-eu-eq. Kawqpyur lawnmr maqbaef laf aerlawq. Carkav laer lawnmr landaeq baef laf mae aerlawq. Yufma taqma, ngar ghae tsawrhaq beu, nawq-euq saqlaq ghae tsawrhaq beu, laeq-ir nya-eu beu. Aerkhawf ni-aq, heu mq bimyaq lar mawf nya tsaq-eu. Aqyawf aqjox ghae-euq khawf ni, aerlawq, saqlaq arbyeuv khoerghaq aqjox ghae-euq lawr hawr mq-ir, saqlaq arlan khoerghaq jeq ghae aqjox ghae-euq lawr hawr khawf ni. Aerlawq, aqyawf laeq-ir garma jav-awr, aqyawf canlaeq garma jav mae khoer-aq, Miqyaer nae bi lar pi tsawrhaq luf. Miqyaer-euq maeqshi aqyawf yawf-aer-euq bi รายงาน ler luf khoer-aq, aerkhawf ni-aq, ngaq-euq gar, ngaq-euq saqlaq-anr shir ngae keuv ngar gaq ma. Nawr nawq-euq saqlaq-anr heulof gaq-eu tiq ghaq yajawr-a. Tiq nuikhof saqlaq heughaq naeq-aer jawr, aqkar ni yaqkhof nar saqlaq heughaq naeq-aer pov, sarpaeq khof nar saqlaq heughaq-anr par tanqsar-ir. Tiq nuikhof nar uqduq tanqnymr heusiq-anr le, aqkar ni yaqkhof nar heusiq-anr par le, sarpaeq khof nar uqduq tanqnymr heusiq-anr le. Nawq-euq gaqzif-eu jeq-aq guiqgar ir-aq, ความภักดีของคุณอยู่ที่ไหน Aqyuif maqmr deuq-or, aryamq tiq yamq lafkhoer nawr dawqdae gha gar can ngar tiqjeq maqaer, ngar tiqjeq maqaer. Uqduq tanqnymr aqgeu siq aqgeu pu jawr-ir paq nga laer nawr pov ngar tiqjeq maqaer. Aerkhawf ni-aq, tiq yamq lafkhoer nawr zif ler duq yabi jav-eu mae. Heuma ngaq-euq saqlaq laer dawq ngaeq-eu, heuma taeq ngaq-euq saqlaq ma laer, heuma ngaq-euq pu laer, heuma taeq ngaq-euq Kalizaq armur laer, heugar daef-awr heugar shir ma taeq nga laer, ngaq-euq saqlaq-eu ghaq nae bi duqpanq ma laer nawr gaqzif-eu jeq tiqtu yabi jav-eu mae. Aqmeq ma laq, aqyuif maqmr deuq? Heugar aerkeuv mawf-ir nga, aqyuif maqmr deuq-aq. Haerlawq, haqjeq nga, jawrnan heujawr-aq heugar ir-aq, bala khoersiq-aq heugar caev, haerlawq heugar caev nar, khoersiq-aq heugar caev, haerlawq. Hae, aqgeu ghaq maqsiq nar saqsaq-aer nga dawqtawvluf ngaq-euq saqlaq ma. Pyeufnya mae laf, pyeufnya mae. Nawr gaqzif jeq maqjav. ความภักดีของคุณไม่มี Haerlawq. 1 Yorhaq-euq sanqbof deuvma 4 yawnyir 20 lafkhoer paraer taq-euq. 1 Yorhaq-euq sanqbof deuvma 4 yawnyir 20 aerlawq. Ngar maeqnan aer caw sher. Mawrnya-eu tsawrhaq-anr maqgaq nya ma-iq aer sher. Maqmawr nya-eu Miqyaer ngaqjov gaq-eu. Aqmeq ma laq, aqyuif maqmr deuq. Haerlawq, mawrnya-eu aqyuif nyir nawr maqgaq nya ma-iq, maqmawr nya-eu Miqyaer ngaqjov gaq-eu, yaerbof heubof lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif maqmr deuq, Maqtaeq-eu sanqbof deuvma 25 lafkhoer aertaq-euq, nawr aqjeq maqkaq nawq-euq baedzer jawr-eu cawqdeuq-anr nawq nae mrnaeq-eu khoer, ngaq-anr mrnaeq gar dur-eu mae. Nawq nae Irsaqyaq-anr bidzaq bidawr-eu, ngaq-anr bidzaq bidawr gar dur-eu mae. Nawq aqyuif maqmr deuq tawq-anr gar nawq nae hawnaeq-aer-eu khoer, ngaq-anr hawnaeq gar dur-eu mae. Sanqpaq-or laer tiqnan narhaq lar taef-a. Nawr hawq bidzaq gar ngar, nawr hawq dzanq gar ngar armyan bidzaq le laer, nawr maeqtsoeq dmq-anr maqjav-eu ngar armyan nawq-anr bidmq mir gaq aer te laer, nawr tawq-anr anr ngae, ngar nawq-anr tawq-anr anr ngae, ngar armyan aqjeq laer armyan hawle gaq aer te ngar beu. Yeqsur Kali tawq-anr maqmawr-a-iq, nawq-anr mawr-a-iq Sanqpaq-or. Yeqsur Kali aerkhof naeq-eu, zawr maqnyir-eu tiq ghaq-anr nawq nae mrnaeq-euq khoer ngaq-anr mrnaeq gar dur-eu mae. Cawqdeuq-or, haerlawq, teubaqda mirnae nawq-euq mawrlar-eu nawq-euq saqlaq-anr maqgaq nya gar, or ngaq-anr Miqyaer gaq-eu laer-aq, jaqmyawf myawf mae, yumr deuq-or. Nawq-euq mawrlar-eu nawq-euq saqlaqma-anr nawr yawzeu maqbaw gar, haerlawq, or ngaq-euq saqlaqma-anr ngar yawzeu baw laer ngar gaq-eu laer-aq, jaqmyawf myawf-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq jaqmyawf myawf-eu mae, ngaq-euq dawq maqngeur de. 1 Yorhaq sanqbof deuvma 4 yawnyir 20 lafkhoer marjawv aertaq-euq mae, jaqmyawf myawf-eu mae. Haerlawq, nawr Miqyaer-anr yawzeu baw-ir laer noeq nar, mawrlar-eu nawq-euq saqlaq-anr jeqhuq yawzeu baw-eu bimawr. Nawq-euq saqlaqma-anr gaq nya aernar, Miqyaer-anr gaq ma laer nar, aqjeq nga nar, nawq-euq byaerdzer jawr-eu cawq nawq-euq saqlaqma-anr gaq nya laer jeqhuq bimawr. Cawqdeuq-or, ngeur mae. Tiqpov par aer pov ma, aryamq tiq yamq lafkhoer nawr dawqdae gha gar can ngar tiqjeq maqaer. Aqgeu gar bizif ler paq nga laer nawr haw can-eu aerkhawf ni aryamq tiq yamq lafkhoer heughaq ma taeq ngaq-euq saqlaq. Kalizaq mur mur ma taeq ngaq-euq Kalizaq mur. Pu hu pu ma taeq ngaq-euq pu. Shir ngae keuvni ngar saqlaq heughaq nae, ngar shir ler ngae nan saqlaq heughaq nae biduq ma. Shir ngae keuv ngar gaq ma. Nawr tiq ghaq yabi jawr-eu mae. นี่คือความภักดี aqyuif maqmr deuq-aq. De, aqyuif maqmr deuq-or de. Teubaqda mirnae, aqjeq nga nar, aqdui ha-euq ghanrcae bimyaq lar mawf-eu laer mir-a aerlawq. Nawq-euq baedzer jawr ghaq-anr tiqpov par aernaeq siq, gaqzif-eu jeq laer aernaeq-awq aerlawq. Ngaq-euq nuima lafkhoer bimyaq le ma de aernaeq-awq. Nawq-euq nuima lafkhoer ghae bimyaq le-awq laer aernaeq-awq. Naqba nyiq, นี่คือความภักดี ข้อที่สองครับ nyiq jeq tiqjeq, การรู้จักบุญคุณ aerlawq. Aqjeq nga nar, guiqlanq-anr siqnya-eu. Yawqghaq nav-euq tiqpov tur naeqlaf sher. Ngaq-anr tav ghaq nmr ghaq-anr laer hawlar ngaq le nyiq pov-aer lawq. Maeqnui coer-o coer-o laer-euq saqdeuf coer dawv-anr dawv-anr-eu aer lawq. Aernar aqjeq-a laer nampuiq yawf-anr yawf-anr-eu aer lawq. Arlor coer-o nga aer lawq. Ghawqmya ghaq aer lawq. Maeqnui heujeq aqjeq nga nar byaq byaq uir bi anr ler taq nae-euq aer lawq. Yawqghaq nav-euq tiv aer-awq. Aqnyir garnyae nyae lar nya lar ngaq aer lawq. Mq khoertav le ma, mq khoertav. Aqsoeq caev-aq maqgar-eu beu aer lawq. Aerni ghaq teq de nuima taqpaer naeq aqdui nyir-eu de aer lawq. Nyir aqjeq-a laer. Or, ghoeq khof tser khof byanlar mya laq. Laqkhaq caer nya, laqkhaq caer nya. Nawq-anr car-awr nae yabi gaq-eu aer lawq. Nawr ghofler nae garnyae nya nyae-a de. Tiq nyiq smr oeq laer de aer lawq. Aer-awq, nymr pov-aq, nawr byaq byaq uir gharjeq-aer dawr dzeur ngaq laer-euq bi, byaq byaq uir bi lavdov te nymr pov-aq aer lawq. Ok, nyiq jeq tiqjeq naqbar tif nar gaqzif-eu aer sher. Nyiq dawq tiqdawq nar guiqlanq-anr siqnya-eu aer-awq. การรู้จักบุญคุณ aer lawq. Paqlav dawq nar grateful laer aer-eu mae aer lawq. Teubaqda mirnae, paqlav dawq dawqtsuif maqnaf de ngar nawq-anr aernaeq nya. Aqjeq mirnae nar paqlav tsawrhaq aer lawq, guiqlanq-anr siqnya-eu teunav nar maqjav. Teumirnae aqshoe ความภักดี aer-eu aqduimaf-euq คำศัพท์ maqjav hawrlof aqyawfmaf ghae-euq ghawqshar shar nga aer lawq. คำว่าบุญคุณไม่ค่อยมี aer lawq. Aer lawq de, yawrzanq ler paq-aer aer lawq. Teumirnae heulof ghae nga taeq, คำศัพท์ maqjav nar ghae, คำศัพท์ maqjav-eu dawq maqjav-eu nga lawr-iq คำศัพท์ khoer-aq-iq maqmr dov nya nga le nar aer-eu kharlof ma ma di aer lawq. Teubaqda mirnae aqdui pyaq-eu saqlor nae-eu คำศัพท์ heu mq lavdov baqda mirnae aqdui ghaq ghae lavdov ma-iq aer lawq. Gaqzif-eu jeq bi javlar ma aer lawq, dzeur yaf ngae maqjav lawr. Paqlav tsawrhaq grateful dawq heudawq teunav nar-aer dawqtsuif maqluir-a, dawqtsuif maqluir-eu, duqcir maqka naf-a. Aqyawfmaf teunav nar-aer maqjav mir-aer aer lawq, 18 khof byan nar taedov nga yawqha-eu zaq ghae. Irkanr taq jawr laer, อันนี้คือวัฒนธรรมเขาเลย กฎหมาย maqngeur-a. Aerkhawf ni-aq 18 khof byan nar irdov bur laer tae nga nar, nar tsawrmawq mawq-aer ngae maqcu lar mawf nga nar, zaqdeuq ghae 18 khof byan nar ngaq-anr taedov naeqlaf laer noeq noeq-aer, heu mar mar nae yufmae mr deuq-aq paqlav tsawrhaq lof ghae-a. Aer lawq, teumirnae ghawqmya jeq yawmuiq nga laer paqlav-euq daefjeq daefkawv aqjeq nga nar, ghawqmya jeq ghawqmya jeq aqdui ha lof ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan nga aer lawq. Nymrkhaq taf taf-aer jawr-eu heughaq, tiqkawv lof-aer nymrkhaq taf taf-aer jawr-eu de, heughaq jov kur aqjeq mr aqjeq janr aqjeq laer janr-a, tiqjeq maqsiq nya. Tiqkawv lof nymrkhaq taf taf-aer jawr-eu aer lawq. Armyav khof jawr laf-aer haw laer narhaq-aer nar ngaq-euq ciq yaer-anr bae, nawr tov taq jawr le laer yawq-ir ma laer ngaq nae sheuq-eu nae ir-awr nae-euq nae namq-ir-eq. Yawqha-euq เพื่อนบ้าน nawr tiqkawv lof-aer jawr laf-eu ngaq 10 khof byanlar-euq tsawrmyanr maqsiq nya. Dawq maqngaeqcawq jawr-eu ngaq nae sheuq-eu aqlaf cantae nae ir-awr nae ngaeqcawq-ir nar khoerpyaq-anr laqkhaq caer laer aqpiq khoerghaq gawr baejae de aer lawq. Ngar paqlaq mirkhanq ir-eu tiqpov ir ngae bala tiqsiq lor smrsiq lor laer jawr-ir-eu ma aer lawq. Ghoer ngaq-euq ciq yaer ghaq-anr zanr-ir nya-aer nar ngaq tov taq janr laer aernaeq aqdui Kalizaq laer aer lawq. Aqlaf-anr cantae ir-awr nae nae namq tov-aer arsaq saq-ir ngae kakhof jeq za aqpiq khoerpiq. Aqyawf taef-aer saqsaq jawr-eu law ngaq aqjeq nga nar, aqyawf taef-aer saqsaq jawr-eu law ngaq khoer aqbur aqli deuq ghae maqhaw maqlar mir-a lawq. Aqsur ngaq nae aer-eu kharlof mae tov maqhaw lar tov nar, aqlor laqkhaq caer-eu laer uqduq tanqnymr yale-euq nar aqyawf cawq bawlar aqyuif nyir bawlar-awr nae-euq aer lawq. Uqduq tanqnymr lafkhoer aqyawfmaf-euq สมาชิก tiqpar ghaq-aer ghaq jawr-a. Aqor ngaq-euq aqyuif aqnyir tiqpar ghaq jawrlar-euq beu laqkhaq caer laer aqyawf-anr aqpiq de sarkir kamq-eu aer lawq. Ngaq nae sheuq-eu nae ir-awr nae nae namq-awr Miqyaer garkawv maeqnaeq de laer aernaeq yaf-iq. Aerlawq, armar ghaq-anr, armar paq nymr jawr ghaq-anr, arcar paq nymr jawr khoerghaq-anr janr ngaq, khoerghaq-anr janr naeq-ir de laer aernaeq teq ngaq nae nar, aqjox jawr jawr tsaef mq ngaq tov-aer. Aerlawq, 40 50 khof byanlar khawf nae tsawrmyanr nga maqsiq nya ni-euq. Aerlawq, tiq ghaq-anr tiq ghaq คือความเป็นส่วนตัว aerlawq, ไทย dawq nar ความเป็นส่วนตัวสูง aerlawq, aqjeq nga nar, yawqha yawqha daef-eu khoer mq yawmyaq nga paqlaq tsawrhaq aerlawq. Teumirnae, aerkhawf ni-aq, aqkaq dawq navmaqtser duqcir naf-euq heu-aq, ภาษาไทย การรู้จักบุญคุณ เป็นคำที่ลึกมากสำหรับคนไทย aerlawq. ไทย dawq navmaqtser dawqtsuif par leuq-eu-aq lafbuiq dawq-a jeq aqcawq aer-eu. Teumirnae lafbuiq tsawrhaq แค้นต้องชำระ aqjeq-a laer nar, พูดต่อสิครับ aerlawq, แค้นต้องชำระ aqjeq-a jeq laer, บุญคุณต้องทดแทน Aqyawfmaf dawqdaq daq-eu lof-aer tae, บุญคุณจะต้องทดแทน Nawq-anr hawq tiqbyawr biza naeqlaf-eu ghaq-anr nawr maqya ngaer-a. Nawq-anr guiqlanq jav-eu ghaq-anr nawr maqya ngaer-a. Aerlawq, haeq heu-aq lafbuiq-eu tsawrhaq de, duqcir yawr naf nga lafbuiq tsawrhaq, taq-iq tsawrhaq navmaqtser par naf nga nar. Teumirnae guiqlanq-anr siqnya-eu aer-eu dawq heudawq lafbuiq-eu dawq zawr ma-aer khoerjeq janr nga. Aqyuif mr deuq-or aerlawq, aqjeq nga nar aqdui tsawrhaq taef maqngeur nga, Miqyaer-anr tov noeq nga aqyuif mr deuq-aq. Guiqlanq-anr maqbi ngaer mawf nga. Nawr ngaq nae aer gar maqjan ma, khoerbav dov-ir sanqbof-anr nae-euq, dov-ir sanqbof-anr nae Leqbir sanqbof guirguir ir sher aqyuif mr deuq. Ngar Yeqhawaq pyeuf-eu ma. Aerlawq, ngaq nae nawq-anr mrnaeq-eu jeq-anr taqngaer. Tiqpov sar-ir tiqpov, tiqpov sar-ir tiqpov, ngaeq-eu uqtaf ngaeq, ngaeq-eu uqtaf ngaeq, ngaeq-eu uqtaf, ngar Yeqhawaq Miqyaer pyeuf-eu ma. Ngaq nae nawq-anr mrnaeq taq-euq taqngaer. Irjirtuv mirkhanq-anr nae nawq-anr sheuqdov naeqlaf gar nawr taqngaer. Aqyuif mr deuq-or, Miqyaer heulof ngaeq nya nga nar, tsawrhaq lof nar ngaeq nar maqlar-eu jeq nga-iq. Baqbaq-anr taev lar-eu jeq nga lawq, lof nar ngaeq nar lawq. Nawr ngaer laf laer ngaq nae hawq bidzaq-eu aqjox janr nae ngaer nya-ir nawq-anr aerlawq. Yawmuiq maer laf heulof aer-eu. Maqmuiq-eu khawf ya aer-eu jeq nga le teu-aq lawq. Miqyaer aryar aryar pov nae ngaeq nga le heulof-aer. Ngar nawq-anr cawba-euq Irjirtuv mirkhanq-anr yawkhav geuf geuf jawr cawba-euq nawr taqngaer. Hawsher. Miqyaer heulof aer nga le. Heulof ya aer-eu jeq nga heu aqdui ha ghae-awr. Maqsiq ler ngaq-anr ghae heu aqjeq nga tiqpov khoerjeq janr-ir haw de aerlawq. Tiqpov วิจัย haw-anr nae-euq tiqpov ศึกษา-ir haw de aerlawq. Aqyuif mr deuq-or aerlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali hawsher, Lurkaf sanqbof deuvma 17 yawnyir 17-anr, deuvma 17 yawnyir 17-anr aqjox aernaeq-euq nga laer nar, ngaq nae coeqdoi nar-eu tsawrhaq lavtaq-euq 10 ghaq maqngeur-a lor laer nar, ghoeq ghaq keugar ir-aq haw. Sanqpaq Yeqsur Kali heulof narhaq nga. Ghoer! Ngaq-anr ngar loq ngae-aq, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kur-eu hawsher heudeuq, Yeqsur Kali cancaev laf gar hawmawr nae Sanqpaq-or cawba naeqlaf sher, cawba naeqlaf sher. Aerlawq, ngamaf coeqdoi narler taq nae jawr-eu ma. Cawba naeqlaf sher, lavtaq naeqlaf sher. Sanqpaq Yeqsur Kali nae-euq tiqpov taef-aer 10 ghaq sav laer lavtaq jir-euq mae nar. Or, taqler nya laer-aq, cawqgor cawqgor teuv-awr nae-euq teuv-awr teuv-awr Yeqsur Kali-anr nga teuv ngae sawq. Aqgar gar ir-aq haw ghoeq ghaq Yeqsur Kali narhaq-euq mae. Tiq ghaq taef-aer aqjox janr nae of lar-aq, tiq ghaq khoerghaq Kalizaq-aer mq nga nar, lawrciq ya. Saqmaqliv-euq tsawrhaq, Miqyaer tiqjawr mqsiq nya-eu tsawrhaq uvlar-awr nae, Yeqsur Kali-or, guiqlanq huiqma laer uqduq tanqlar ngaq tser. Aqli-or, 10 ghaq maqngeur-a lor le teu. Tiq ghaq, aqjox janr nae nawr taef-aer uvlar le teu ghoeq ghaq geugar ir-aq haw. Hawsher aqyuif mr deuq. Aerlawq laq, Sanqpaq Yeqsur Kali ghae guiqlanq huiqma laer gar zawr lof nga. Ngar nawmaf-anr aernaeq ma yawjawr navluf ngeur mae laq. Nyiqdawq aqdui ha maeqboeq-anr paftawf taq-euq yabi jav jeq aqjeq-a. หนึ่ง guiqlanq huiqma ขอบคุณ สอง Aqjeq-a laer yuf. Ha? Aqjeq laer nyir. Armyanluf gaqma aerlawq. Arcuiv cuiv nae tsaqler lawq mir-a aerlawq. Laftav navmaqtser par jur nya siq-eu. Awr laer janrjanr ya maeq nya taeq laer haeq laer. Haeq laer. Aerlawq. Ujeq Michael Jackson nae lawq เต้นเต้น nae-iq. Nyiqdawq nawq-euq maeqboeq lafkhoer yawjawr nav paftawf taq laer Ngar yawqjawr navluf aqyuif mr deuq-anr ghaq bif-euq ma. နံပါတ် 1 ขอบคุณ နံပါတ် คำที่ สอง ขอโทษ aer-awq. Yawqghaq nav aer sher aer-awq. ขอบคุณ aer-awq. ขอโทษ guiqlanq huiqma de. Aernar ขอโทษ nar jeq-a kardawq. Iqbax sarpyaeq ma de. Iqbax taqtaq naeqlaf de. Arlor nyiq dawq tiqdawq-aq kanrshuir ghae gar dur nya-aer-awq maqngaeq coer ni aer-awq. Iqbax sarpyaeq ma de nar arnav nar mr-eu iqbax mrlaeq taq-awr nae sarpyaeq gar dur maqnya aer-awq. Aqkaq dawq teu nav nar maqmuiq nya. Aerkhawf ni-aq, aqkaq eu jeq, taq-iq dawq nar maqgar nya aer-awq. ขอโทษ ขอโทษ nar, aqjeq nga nar ngaq nae mrlaeq mrca-euq arcuiv nar mrlaeq mrca khawf ขอโทษ de laer ya aer-eu beu aer-awq. ขอบคุณ de. Teumirnae heu nyiq dawq maeqboeq-anr ya paftawf taq aqyuif mr deuq-aq. Arma paw nar ขอบคุณ paftawf taq-awr, aqcar paw nar ขอโทษ laer ya paftawf taq-a. Aer-awq, aermawf-anr yawqjawr navluf, yawqjawr navluf ya ngaeqnaeq-a. Heu aqsoeq paqlav-euq maqmuiq-eu garkawv za ma aer-awq. Iqnymr pov paqlav-euq yawmuiq-eu garkawv ya za le taeq. Aer-awq, thank you, thank you, thank you. Paqlav tsawrhaq dawq heu dawq ngaeq laer-a de. Aer-awq, aqdui aqkaqzaq ghanrcae yawtsuif gar dawq heu dawq ngaeq-eu. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Taq-iq tsawrhaq ghae teu nar maqngaeq-a. Paqlav tsawrhaq thank you, thank you, thank you. Hawq tiqbyan janrnaeq laf-eu ghae-euq yawqha zaqmiqzaq-anr thank you laer aernaeq-euq mae. Hawq nymr janrnaeq laf-eu thank you de laer aernaeq-euq mae. Aer-awq, nawr nawq-eu zaqmiqzaq-anr guiqlanq ma aernaeq haw laf hawq nymr janr garkawv. Aqkar nmr taqpar janrnaeq de saqlaq ma-awr de aer-awq. Guiqlanq huiqma aer maqsiq nya-ar beu. Ngar ngaqli-anr huiq taef-aer nga nae maeqnaeq-euq ma. Hawq dzaqdaev sawr nar, hawq dzeqzawq nae aqli-or laer aernaeq ma. Hawq maqdzaq Miqyaer, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma aernaeq-awq laer. Aer-awq, ngar ngaqli-anr heulof maeqnaeq-euq ma. Aer-awq, yawqghaq navluf aqjeq nga nar aqlaf janr nae, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma hawq bidzaq naeqlaf-eu, aqyawf yawf bi sar-iq ngaqli, ngar aqli oeq li jawr-eu ma. Hawq dzaq ghaq sawr nar, hawq maqdzaq Miqyaer, Miqyaer-anr guiqlanq huiq-awr hawq dzaq ghaq sawr nar, aqma-or guiqlanq huiqma laer aernaeq-awq laer aernaeq te. Aqma-anr byatawf nae-euq guiqlanq huiqma ma-or de laer bi byatawf ir nga. Iqnan keuvni ngaq-euq li ardov dov saq 30 khof byan-ar mae. Heulof mrluf-eu mae. Zaq-anr ngae nae-euq siqyoeq saeq-anr nae-iq aernar, ngaq-euq zaqmiqzaq mae bidov le-a aer-awq. Tiqpov aqnav yawf ghaqdoer-aer tsaev doer-eu ghaq ardzaeq-aer baq-awr, aqjeq-a laer hawqnyoer ghae maqjanr coer pif-ir ngae tiqjawr, aqma-or hawqnyoer janrnaeq laf-euq guiqlanq huiqma laer byatawf nae maeqcur cur naeq-a ngaqli. Aer-awq, zawr tuirma baoq huiq-eu dawq nga teu. Aer-awq, teumirnae yawma-aer tir-eu jeq gar nga laer taqhaw yawqmir mr deuq-aq teu. Aer-awq, tiqpov aqnav nawr 10 pov ngaeq-euq khoer nawq-anr ghoeq pov gardanr maqtsoeq khawf tiqpov nawq-anr ghaqkhav lar nyani janrnaeq nya nga nar. Yawqmir mr deuq-aq, teubaqda mirnae nawq-euq zaqmiqzaq nawq-anr dawqluf mae. Aer-awq, nawqli ghae nawq-anr dawqluf mae. Nawq-euq khaqdzerzaq nawq-anr dawqluf mae tiqpov aqnav. Aer-awq, lokeu yeur mawf-awr nya le, lokeu yeur mawf-awr nya le aer-awq. Aqjeq nga nar aqdui ghaq zeur nae tiqjeq guiqlanq huiqma aer maqsiq nya nar, aqdui aqda aqma pyeuf-eu deuq ghae nuima tsawv-awr nya lof ghae nar. Aer-awq, ngar zaq hawpar tiq ghaq jawr-eu ma aer-awq. Ghaq jawr-eu khoer, paerkhanq ghae maqdm peuq ni-euq bifnaeq de. Aer-awq, arcuiv cuiv yawshuif gha le nar, aer-awq, aqjeq nga nar yawqha yawcur tsawrhaq yawqha mawrdo yawcur laer maqsiq lar nya de aer-awq. Zeur laf-euq khoer-aq, heu sar-ir nar tsaq-eu jeq ngar or laer noeq zeur-aq, aer maqdm nya, uqma pucae ni dovle taq-awr nae laer aer-awq, maqtsaq ler-a nar ngaq nae bifnaeq-euq lawr aer-awq. Khoerghaq ghae ngaqli khoerghaq ghae arlan laer kur mae aer-awq. Aqjeq ngar bifnaeq-euq khoer-aq, aqli-or laer aernaeq ma maqbif mir-aer, zawr poeq aqdui li-or de heu laer, 399 baf sar li-or heu laer aernaeq, zawr poeq aqli-a laer, dm poeq de laer aernaeq-euq ma nar aer-awq. Yur ngae-aq laqkhaq caer tavni yur-eu mae nar, yur-awr nae-euq aer-awq, laqkhaq caer caer-euq dm-anr mae nar yawf. Arlawq, ni shawq tur dovlar, namhuq namtav namhoq-or laf-ir aer-awq. Nuima paer-eu ngaq-anr tov janrnaeq laf ngaq laer ngaq nae bif-eu laer, ghoer aqkuir siqsiq jav nga laer. Aer-awq, maqdm muiq-ir nya jeq yawf-anr laer, teumir aqkuir siq-eq laer, aer-awq. Hui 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 laer, lantaeq jantaeq khar lef ma nar. Aer-awq, aqjeq mirnae, teunav nav-aer-euq maqbif peuq maqcawq-aer-euq uqma yawpuq puq-aer dov nga laer, arcuiv dovle nga laer ghawr nae bifnaeq-eu khoer-aq, dm poeq de aernya aqkuir siq poeq-eu ngaq nya. Or, aerlawq. Teumirnae-euq aqdui ha gharduq poeq-awq, tiqghaq nav gharduq maqpoeq nga laer dzawgeuf teq aerlawq. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or aerlawq. Aqjeq nga aernar, tiqpov-aq nar, guiqlanq huiqma laer, aqjeq nga Miqyaer nae bifnaeq laf-eu jeq aqdui ha maqzmq poeq nya nar heulof ghae nya taq aerlawq. Cawq deuq-or, teu baqda mirnae, aerlawq, guiqlanq-anr siqnya-awr nae-euq, aqjeq nga tiqjeq nar mr khof naeq-eu khoerjeq bi jan mawf mya. Nyiq kawv tiqkawv ngaq aryamq jav nga siq iqnan aerlawq, laqkhaq caer nya aerlawq. Yawqghaq navluf-anr aer ma de, aqsurghaq hawr ngamr irmawf nya laer cawqtur nae ir-awq tiqjeq maqaer de aerlawq. Aqjeq mirnae nar aqdui ha ghaqnaq maqnaq mir-eu aerlawq. Nyiq Saqmurlar-euq sanqbof deuvma ghoeq yawnyir siq-anr aqsurghaq gui, รายละเอียด gui mawf-awr nya laer-euq gui-ir-awq de. Yaerbof heudeuv boftaq-awr nae zawr mar-aer muiq-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nawr nawq-anr siqlar mae. Aqjeq baqda mirnae Miqyaer Daqbi-anr gaq-eu nga. Aerlawq, Miqyaer Daqbi-anr gaq-eu nga. Daqbi aer-eu heu, Miqyaer tsawrmyanr jeq myanrnaeq-eu nga. Daqbi aermawf-eu dawq-aq, Miqyaer-euq, Miqyaer zawr gaq-eu ghaq laer aermawf-eu dawq mae. Teumirnae aqsurghaq, aqjeq nga nar, zaq maqbaw-euq lawr siqnar, zaq zeuq laer ngae nae Daqbi laer myanrnaeq-awq de aerlawq. Miqyaer zawr gaq-eu ghaq laer myanrnaeq lawq. Aqmeq nar aqyuif maernmr deuq aerlawq. Aqda tiqghaq nav tsawrmyanr maqnoeq dov coer-eu nar nga Daqbi laer myanrnaeq-awq de, aqyuif maernmr deuq de. Aqyawf cif yaer yawr ghoer-eu tsawrhaq tiqghaq, cawq tiqghaq jawr-eu mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr nar, Yornaqtaf laer kur-eu mae. Yornaqtan aerlawq laer kur-eu mae, aqyuif maernmr deuq. Aqyawfnyaf cif yaer yaer-eu tiqghaq gharduq tiqghaq shirdan nyani, heunavni ghoer-eu mae. Arsaq saq-aer ngae aerlof-aer Yornaqtaf heughaq aerlawq, aqjeq nga nar, sanqpaq Daqbi gharduq shirdan-euq mae. Aernar, aqyawfnyaf cif yaer yaer-awr nae-euq aqyawf nae-euq Yornaqtaf heughaq nae-euq Daqbi-euq gharduq mrnaeq-eu heu, guiqlanq huiqma laer aerkhof ghae maqdan ni, guiqlanq huiq-eu jeq mrkhof naeq-eu ghae maqdan ni-euq, guirdeuv deuv-ir gar shir-euq mae. Nuima cawv-eu laer, nuima cawv-eu laer Daqbi. Aerlawq, aqjeq baqda mirnae aqyawf ghoer duidui-eu cawq, aqyawf daefle nar cawq tiqghaq ngeur maqjawr-a. Nawr daefle nar cawq armyav ghaq jawr-ir. Lafnoer cawqdir ghaq tser ngaq-anr bae. Cawqdir-awq. Ngaq ghaq jawr deuq ngaq ghaq laer cawqdir-awq lawr. Aerlawq, tiqghaq jawr deuq tiqghaq laer. Nawr yawr ghoer-eu cawq aerlawq, armyav ghaq jawr-ir. Aqlaf bafdir-awq, aqlaf bafdir-awq. Tiqghaq nar tiqghaq, nyiq ghaq nar nyiq ghaq. Aerlawq, haer tiqghaq maqjawr-aq. Aqjox nga lof durler mq nga teu-aq aerlawq. Lafnoer bafdir sher, ngar aer ni gar maqngeur, lafnoer bafdir sher, armyav ghaq jawr-ir laer. Nyiq ghaq, ngaq ghaq, or ardov tui nawr-aq, guiqlanq yawr huiq nga aerlawq, ngaq ghaq jawr nga aerlawq. Ngaq ghaq aerlawq, tiqghaq, tiqghaq, tser ghaq. Aqyaq, yaq, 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 yaq. Mirtsaq khoertav nae-euq guiqlanq huiqdui dui-eu tser ghaq nawr kov ghaq aerlawq. Ghoer duidui-eu cawq. Armyav ghaq, armyav ghaq jawr, ngaq-anr lafnoer maqbaf dir laf-eu deuq aqjox aermawf-ir te teutor-aer. Tiqghaq maqjawr-eu. Ngar ghae teumir maqbaf dir ma tiqghaq maqjawr mir-euq aerlawq. Aqjeq nga aernar, mirtsaq khoertav aqsoeq aqnyir khalof-aer tser ghaq jawr-eu tsawrhaq guiqlanq huiqdui dui-eu mae. Aer-awq, aqjeq nga nar tiqghaq taef-aer jawr-euq ghae guiqlanq huiq-eu mae. Aqmeq ma laf aqyuif meuq deuq. Cif yaer aer-eu khoer-aq, nawr nawq-eu nuima lafkhoer maqsar-eu nawr aernaeq nya. Aerlawq, aqjeq nga nar aqyawf nuima maqsar-eu nawq-anr dzaqnaeq nya. Saerdar tser baf anr-eu khawf tiqghaq ngaq baf ngaq baf-aer zmq nya. Haeq heu marmar dir cif yaer pyeuf-eu mae heu. Sanqpaq Daqbi nyaf tov ghae-eu mae, aqyuif meuq deuq-aq. Narhaq de, guiqlanq zawr mar huiq-eu mae nawr heulof-aer, heulof ghae-eu cawq jawr-eu law ngeur nar cawq deuq-aq. Aerlawq, teu baqda mirnae maqjawr-eu law ngeur nar khawf ni-aq guiqlanq shar shar ya pov luf lef nga lawr aqyuif meuq deuq. Aerlawq de, aerlawq, aqyawf-euq gharduq yawmuiq jeq mrnaeq laf-eu guiqlanq huiqma laer aerkhof maqdan ni shir-euq mae. Khoernar aqyawf sanqpaq pyeuf-eu ler nar 30 khof byanlar-euq mae aqyawf aerlawq. Sanqpaq pyeufler shaw-eu law ngeur nar, tiqpov haw-ir sher laer aernaeq-euq mae. Yornaqtaf ngaq-euq cif yaer heughaq-euq aqbur aqli oeqpaq-euq ma tiqghaq maqdaef nga lor laer tiqpov haw-ir sher laer, aqyawf darhar deuq-anr khaer nae bi pov-ir ngae tiqjawr, aqkuir kuirshir lafshir shir-eu tiqghaq povmawr laf-euq mae. Aerlawq, heughaq ngar taef laer tsawrmyanr-aer par ngaer yaq nga aqsur ghaq siqnya laer aernaeq laf-awq aerlawq. Khoernar, aqsur ghaq siqnya laer aernaeq laf-awq aerlawq. Nawq-anr ngaer nya laf aerlawq. Maqngeur nar garkawv hmq yawshuif nya laf nawq-eu gharduq. Aerlawq, khoernar, aqjeq nga nar, povmawr shaw law ngeur nar, Yornaqtaf-euq aqli nga nar, aqyawf-euq cif yaer yawghoer yawgaq-eu ghaq-euq aqli tsaqler nga nar, aerlawq, kurlaf-awr nae, sanqpaq Daqbi aerlawq, aqyawf-euq Yornaqtaf-euq aqli heughaq-anr bae aernaeq-euq mae. Aerlawq, Aqli-or laer, nawqda hawr ngar yawr ghoer-eu cif yaer pyeuf-eu ma laer. Aqyawf aqjeq nga nar, heujeq maqjanr Miqyaer-euq guiqlanq huiqma laer, tiqjeq maqmr khofnaeq Miqyaer aqyawf shir-aq laer, ngaq-euq gharduq shirdan mae laer. Teumir guiqlanq huiqmir aqli-or de laer, aqjeq nga nar, nawr ngaq naeq-aer-euq heugar hawqdzer dzawqdzawq-aer nawr shir ngae keuvnae ngaq naeq-aer hawqzaq lar de laer, khoerngae nan taf nar Sanqpaq Daqbi nae ciqcur-euq mae. Aqkuir lafkuv kuv lafkhaeq khaeq-eu heughaq-anr bae, ciqcur-awr nae, ciqcur-awr nae-euq aqyawf nae hawqdzer dzawqdzawq-aer shir ngae keuvni-euq, hawqdzer bidzawq-awr nae bishir-euq mae. Aqjeq mir-aer, urjeq-anr yawnav taf-anr gaq mir-aer, cawqdeuq-or, aqli lizaq heu aqjox aernaeq-aq nar, nawr aqli lizaq heu ghaq pyeuf nmr aqjox aernaeq nmr. Aqjox aernaeq nmr aqbur saqlaqma-or. Guiqlanq huiqma laer ya aernaeq-euq beu aerlawq. Aerlawq aernaeq-euq paq aqnyir saqlaq aqjox noeq nya. Maqgeur gar keuvni hawsav naeq, nawr ngaq ya, sanqpaq khoertav sanqpaq, sanqpaq kur hawrkamr, sanqpaq Daqbi aerlawq. Hawqdzer bidzawq naeqlaf ngaq ler laer, shir ngae keuv ngaq-anr cu-eu jeq laer gurgur laqkhaq caer paq ghae beu aerlawq. Aqli li maqnga. Aqli li lof maqaer-aq. Khoerbaq guiqle ma. ตัวหนังสือสีแดง 2 ซามูเอล บทที่ 9 ข้อ 7 นะครับ ผู้รับใช้ของฝ่าพระบาท หนึ่ง สอง สาม ผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเป็นผู้ใดเล่า ซึ่งฝ่าพระบาทจะทอดพระเนตรสุนัขตายอย่างข้าพระบาท Aqyawf aqda nuima dzawq-aer muiq-eu khar lof-aer, Yawrnavtaf nuima muiq-eu khar lof-aer, aqyawf aqli ghae nyiq caev nyiq laer aqyawf aqda khar lof daefle nga. Sanqpaq-or laer nae mae, ผู้รับใช้ของข้าพระบาท ข้าพระองค์เองเนี่ยแหละเป็นผู้ใดเล่า Ngar aqsurghaq sanqpaq-or laer nae mae. ซึ่งฝ่าพระบาทจะทอดพระเนตรสุนัขตายอย่างข้าพระบาทนี้หรือ Shir-euq aqkuiq tiq mawr nawr haw naeqlaf nga. Aqhui aerlawq, laqkhaq caer caer cawqgor cawqgor maqteuv-aq aqyawf. Nuima lafkhoer laqkhaq caer-eu yuryaf taq-awr nae, Sanqpaq-or, ngar aqsurghaq taq, shir-euq aqkuiq tiq mawr lof-aer taef ma nga laer, nawr beu ngaq-anr haw naeqlaf nga lawr laer aerkhof naeq-eu mae. Arseq yumq deuq aerlawq, bif-eu ghaq ghae laqkhaq caer-awr, yur-eu ghaq ghae laqkhaq caer-eu. Aqmeq ma laf yumq deuq. Aerlawq, teubaqda mirnae cawqdeuq-or, aerlawq, guiqlanq huiqma laer aerkhof-eu, zawrma aer yir huiq nga. Sanqpaq Daqbi dawq heulof ghae-eu zaqgaq mae laer maqnoeq-aq, aqli li zaq-euq maeqboeq heughaq-euq lafkhoer nae, ngar aqsurghaq sanqpaq-or, shir-euq aqkuiq tiq mawr navni tawq-eu taef ma nga laer, nawr ngaq-anr par hawsav-ir siq laq. Aqhui aerlawq, Sanqpaq Daqbi aqyawf aqda-anr gaq-eu baqda mirnae guiqlanq mrkhof naeq-euq mae. Aqyawf-aer guiqlanq za-awr, aqyawf aqli marjeq, aerlawq, maqcu laer par noeq khoer, heu navmaqtser par cu, maqbif laer par noeq, heu navmaqtser par bif taef-a. Sanqpaq Daqbi aqyawf-anr bae, ghawqshaq maqgaq laer par noeq khoer-aq, ghawqshaq heu navmaqtser par gaq-awr, gaqma laer par noeq khoer-aq, gaq-eu uqtav par gaq naeq-euq mae nar. Aerlawq, Yawrnavtaf-euq aqli mae, guiqlanq siqnya-eu tsawrhaq, aqyuif mr deuq-aq. Aerlawq, teubaqda mirnae Miqyaer nawq-anr dawq heudawq lofluf mae de. Aqli-or, aqbur-or, taqler-euq tsawrhaq ghoeq tser ghaq maqngeur lor, ghoeq ghaq geugar ir byov-aq haw. Nawr tser jeq za-euq maqngeur laf. Tiqjeq-euq gharduq taef-aer guiqlanq huiqma laer aerkhof-aer lor. Yeqsur Kali nawq-anr narhaq luf-euq mae. Yawqjeq navluf gharduq Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-awq de, cawqdeuq-or de. Aerlawq, aqdui ha aqjeq nga aernar, guiqlanq-anr siqnya-eu garkawv ngaeqluf te. Aqyuif mr deuq-aq, 1 Yorhaq sanqbof deuvma 4 aqsoeq aqdui ha guijir maq heugar aerlawq. Awqpar ngar beu taq-iq dawq-anr nae boflaeq-eu paq ngaq heu beu aerlawq. บทที่ 20 ข้อ 12 tiqkawv lof-aer gui ma-iq, จงให้ หนึ่ง สอง สาม จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า เพื่ออายุของเจ้าจะได้ยืนยาวบนแผ่นดิน ซึ่งพระยาห์เวห์พระเจ้าของเจ้าประทานแก่เจ้า Yawmuiq mr deuq-awr lawq, dov-ir sanqbof deuvma 22 lafkhoer aernaeq laf-euq mae. Zanrdawq khofdawq 10 dawq jav gar nae ngaq dawq tiqdawq aer lawq, nawqma nawqda-anr yawzeu baw. Nawqma-euq nawqda-anr yawzeu baw. Yawzeu baw aermawf-eu dawq heudawq, รากศัพท์-anr of-ir ngae tiqjawr aer lawq, Morseq-euq nuinoeq lafkhoer aqjeq anr nae bof nga heu. Yawzeu baw laer จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า siqnya ma laf aqjeq aermawf nga laer. Yawzeu baw. Aqjeq laer aqnyir saqlaq, aqjeq siqnya, guiqlanq-anr siqnya-awq laer. Aqmeq, aqmeq, guiqlanq huiqma aer lawq. Yawzeu baw. Aqyuif maqmr deuq-or, Heqbyaer-euq dawq-anr Morseq-euq nuinoeq lafkhoer Miqyaer nae dawv-anr naeq-anr bibof-eu khoer-aq, haeqlov nga tae. Yawzeu baw laer aer-eu khoer-aq, ngaq-euq maeqnan aer caw de. Hawq mr-awr nae bidzaq-awq. Yawqghaq nav aer-awq, hawq mr nae bidzaq-awq. Ircuf khawf-awr nae bidawr-awq. Maeqtsoeq guf-awr nae bidm-awq. Aqyawf-anr taqpoeq-awq. Aqsurghaq-anr, aqda aqma-anr. Yawzeu baw laer aermawf-eu dawq dawq heulof aermawf lanq nga. Aqyuif maqmr deuq, hawq mr nae bidzaq-awq. Ircuf khawf-awr nae bidawr. Maeqtsoeq guf-awr nae bidm. Arbuiq zeur naeq-aer nae bidm. Aqyawf yawkhav gav nga laq maqgav nga laq laer haw, hawqdzaq daef nga laq nawqda. Hawqdzanq luf nga laq nawqma. Ircuf khawf naeq ma laq. Yawduirma sanqcav paq gar yawzeu baw aermawf-eu dawq heudawq de. Aqyuif maqmr deuq-or, nawqma nawqda-anr yawzeu baw. Aqyawf-anr taqpoeq-awq. Aqyawf-anr ciqgor-awq. Yawgor tif-anr bijawr-awq. Aqyuif maqmr yawzeu baw, จงให้เกียรติ. Aqyuif maqmr deuq-or, yawgor tif-anr ciqgor naeq-awq laer aermawf nga nawqda nawqma-anr. Yawduirma-aer sanqcav paq ghae nga aer lawq. Aqmeq ma laq aqyuif maqmr deuq. Armyav ghaq heulof mrluf ma hawr aqlaf bafdir tser aer lawq. Armyav ghaq heulof mrluf ma nawqda nawqma-anr bae. Aqlaf maqbafdir peuq-eu deuq-aq arcuiv darcuir yur nae ya juif ghae nga aer lawq. Armyav ghaq mrluf-eu maqdir aer ni gha maqngeur aqlaf bafdir-awq aer lawq, aqlaf bafdir-awq. Hawq maqmr nya-eu lawr hawr khawf ni-aq, aqma aqda maqjawr nar nawr khoer-aq tiqjeq maqngeur-a aer lawq. Aqma aqda maqjawr nar khoer-aq maqpar aer nya nga nae aer lawq. Aerkhawf aqda aqma jawrgar nae-euq hawq maqmr naeq, ircuf maqkhawf naeq, maeqtsoeq maqguv naeq, aermawf-eu dawq khoerdawq-aq nawr mrnaeq-eu maqmr naeq lawr hawr khawf ni-aq, aqjeq nga nar, nawr garmanr ghawqmanr kaq gar jawr nae tiq ghaq tiq gar jawr law ngeur nar, nawr ya povnaeq-eu mae. Maqawq-a de, zanrdawq khofdawq tserdawq-a de. Aqyuif maqmr deuq-or de, ngar nawq-anr aernaeq nya. Ngaq-euq maeqnan gurcaw sher, mq hawr mir byov-ir jir khawf aer-awq. Nawq-euq dawq, zawr ma nyir-eu dawq tiqdawq-anr nae maqza byov-ir-a. Mq hawr mir byovlar-ir jir, povlar parlar jir khawf ni, zawr ma nyir-eu Miqyaer yaerdawq tiqdawq-anr nae maqpar lar. Maqbyov-ir-a cawq deuq-aq. Nawq-euq baejae jawr-eu tiqghaq maqmr caw-euq khawf ni, nawr ya mr caw-euq mae. Taqmadav-euq dawq maqngeur-a de, zanrdawq khofdawq tserdawq-a. Miqyaer-euq maeqboeq nae Morseq-or, ngaq nae aer khar lof bof-awq, bof-awq, bof-awq. Khaqlo khoertav pov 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 laer taf taf-aer 40 nan tafler-euq mae heu. Nawqma nawqda-anr ircuf khawf naeq-awq. Hawq mr naeq-awq, bidzaq-awq. Maeqtsoeq guf naeq-awr nae bidawr-awq. Maeqtsoeq guf naeq bidawr-awq par aer mya-aer. Maeqtsoeq guf naeq nae bidm-awq. Ngaq nae aer khar lof bof-awq Morseq-aq. Hawsher yawmuiq mr deuq, Miqyaer aqyawf maeqboeq nae dovle-awr nae-euq Morseq-anr aernaeq aernaeq bibof-eu dawq heu mae. Aerlawq, aqsur maqkaq ngaq nae aer-euq dawq gaq-awr nae mrcaw law ngeur nar aqjeq-a laer, เพื่ออายุของเจ้าจะได้ยืนยาวบนแผ่นดิน Mirtsaq heumir lafkhoer nawr zir baw zir za-awr ซึ่งพระยาห์เวห์พระเจ้าของเจ้าได้ทรงประทานแก่เจ้า Aerlawq, Erpersu sanqbof deuvma 6-anr par ir nar, mirtsaq heumir lafkhoer zir baw zir za-awr nawr guiqlanq huiq taef-a laer paraer, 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 aqjeq ngar par khaqyaq-ir taq siq. Ngaq-euq maeqnan aer caw sher. Mirtsaq heumir zir baw zir za-awr aer-awq. Nawq-euq khoertav guiqlanq huiq taef-a. Aqmeq ma laf, yuqmir mr deuq. Aqma aqda-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq, aqma aqda-anr gaq-eu tsawrhaq, aqma aqda-anr bae ngar ghawqmya ghaq mawr haw teq. Ghawqmya ghaq mawr haw teq, yuqmir ghawqshar shaq-anr ghae lar paq-anr ghae-a. Aqcawq maqngeur, aqdui aqkaq-a de. Aqma aqda-anr hawsav-eu paw maqngeur-eu, aqma aqda 70, 80 khof byanlar-euq, 80, 90 khof byanlar-euq, zawqha-euq aqli 50 khof byanlar-euq deuq-anr par cu par cu par jawr-eu par tsawrhaq jawr-a. Yawqha aqma-anr aqjox janr nae kirkov kov nya paq nga laer kov-eu tanqpov-aer aer lawq. Nawr 20, 30 khof gar mrnya lar, nawqma nawqda-anr shar-eu aqkawq maqpar jav mae. Aer lawq, nawqma nawqda-anr shar-eu aqkawq maqpar jav mae. Maqgeuf nya, nawr tov janr nae tanqpov yawdaef daef-aer nae-aq, nawqma nawqda-anr bidzaq bidawr aertaq ngaq heu. Nawqma nawqda-anr kawdzaq kawdawr laer maqngeur. Aqmeq ma laf, yuqmir mr deuq. Tanqpov-aer yawdaef taq daef tsawrhaq yaq teumirnae, nawqma nawqda-anr bidzaq bidawr maqngeur, nawqma nawqda-anr kawdzaq kawdawr ler-eu iqbax naflar nga tsawrhaq yaq heu lof janr nar. Aer lawq de, teu par taq mirnae, nawr gar mrnya lar-eu jeq janr sawr-eu law nga nar, aqjeq nga nar, nawqma nawqda-anr ya hawsav-eu mae, nawq-eu gar mae. Mrmawf maqmrmawf khoer-aq nawq-eu gar Miqyaer yaerdawq jav-eu mae nar. Nawq zibawq zizaq-eu nawq-eu khoertav guiqlanq huiq taef. Aqjeq baqda mirnae guiqlanq caev-ir nya tiqpov-aq nar, nawr hawsav paq ghae-eu ghaq-anr maqhawsav-eu mirnae. Aqmeq ma laf cawqdeuq-or. De, yuqmir mr deuq ngaq-eu dawq maqngeur. เปิด dictionary ดูสิครับ คำว่าบุญคุณเนี่ย มี ยิ่งใหญ่นะ aer lawq. Taqdawq nae-euq taqdawq bi yurpar-eu heulof-aer nga taef. คำว่าบุญคุณนี่หมายถึง อ่านด้วยกันดีไหม หนึ่ง สอง สาม ความดีที่ทำไว้ต่อผู้หนึ่งผู้ใด และสมควรจะได้รับการตอบแทน เช่น พ่อแม่มีบุญคุณต่อเรา Awqser yuqmir mr deuq. Aer lawq, aqda aqma aqdui ha-euq guiqlanq khoertav jav-eu gar mrkhof naeq-eu khoer-aq, mrkhof naeq-eu khoer-aq guiqlanq laer kur-eu mae. Aer lawq, บุญคุณ laer kur-eu mae, yuqmir mr deuq-aq. Aqsurghaq heujeq maqlaeq-ir paq laer noeqma aer lawq, taqfawr-anr naeqlaf de aer lawq. Aqsurghaq heujeq janr te laer nawmaf-anr page YouTube bifnaeq-eu ma. Aer lawq, บ้านกูเอง laer aer-eu. Aer lawq, YouTube-euq aqjeq nga heujeq janr laer dawq-anr sawr nav caevdov lar mae. Clip heu aer lawq. Teugar maeqshi dawq nuinui nae aqdui ha-anr mawrluf-eu teughaq, yawqha aqma aqda-anr tiqpawf-iq maqmuiq-eu dawq ngaeq-eu mae. Aqma aqda aqjeq nga nar, nawq-euq khoertav guiqlanq jav mae lor laer guiqlanq laer maqya sawr-a jeq. Aer lawq, จะนับเป็นบุญคุณไม่ได้ aer lawq. Aqjeq nga tov sawr-ir laer noeqma ngaq-anr aqjeq janr laer bawdaef lef jeq aer lawq. Ngaq-anr aqjeq janr laer bawdaef lef jeq aer lawq. ว่างๆ ไปเปิดดูนะครับ aer lawq, เพจบ้านกูเอง laer boftaq nae jav nga teugar aer lawq. Teubaqda mirnae บุญคุณพ่อแม่ต้องชดใช้จริงเหรอ aer lawq, ไม่ต้องชดใช้ บุญคุณ maqngeur-a jeq aer lawq. Heulof nga taef aer lawq. Teubaqda mirnae nuima tsawv-or laer iqnan-euq iqnan aer lawq, lof ngaeq nar myavbi dovle nya aer lawq. Iqnan zaqdeuq mya ghaq YouTube heu mr haw nae-euq aer lawq. Yawqha aqma aqda-anr yawzeu mqbaw pyeuf-ir nga. Armyav ghaq haw ngaq-eu gar 23,000 ghaq haw taq jav nga. 23,000 ghaq. Aqli-or laer aernaeq, nawr-aer tiq ghaq ma teugar haw-eu laer ngeur ma laer aertaq nar. Aer lawq. Teubaqda mirnae cawqdeuq-or, อันตรายมาก aer lawq. Aqma aqda deuq-aq, yawzeu baw maqloq-a jer. Aer lawq. Guiqlanq huiqma laer aerkhof maqloq-a jer. Aer lawq. Aqma aqda guiqlanq huiqma bi aerkhof ma jeq janr laer bawdaef-ir jer. Aer lof ngaeq nga nar. Aer lawq, hawq mr mr bidzaq naeqlaf-eu toer hawr aqjox noeq nya laer par aernar. Hawq mr bidzaq-eu khawf nae nawq-eu nar tir beu laer nga nar. Aer lawq, aqma aqda-euq nar tir taef mae teu-aq laer. Aer lawq, nar tir-aer nar maqmr maqghae nya mr taef mae nawr ghae laer aer lof aer mawf nga nar. Nar aqdui-aq maqmr maqghae nya mr naeq laf nar. Maqmr maqghae nya mir-eu ghawqnyoer janrnaeq laf nawq li-anr nawq bu. Maqmr maqghae nya mir-euq karteu povpov saq-ir laf teu navnav-aer. Gaq-eu mirnae maqghov shaw nya nga iqnymr-eu zaqdeuq. Nuima cawv laer ngaq-anr. Aer lawq, ngaq-euq TV daepav nya-anr daepav-awr nae-euq tiqghaq-aer maqbi haw mawf nya teu mq aer lawq. Daepav-awr nae byov-ir nmr aer ma, maqbyov-ir-a tof aerkhawf-iq. Ngaq-euq daepav-anr nawq-eu mq daepav nya beu nar aer lawq. Aqjox noeqnoeq janrdov laf-euq nga. Aer lawq, aqjox noeqnoeq-eu. Teubaqda mirnae-euq nuima zawr cawv nya-awq shar shaq-ir mir-a aer lawq. Iqnan sharka keuvle ngaq de, yawmuiq mr deuq-eu de. Yaerdawq-anr yawzeu mqbaw-eu, nuinoeq aqjox noeq-euq nga heu aerlawq. Guiqlanq huiqma aernaeq mqlof-a jer, jeq janrnaeq laf khawf ni-aq, maqmr ghae nya mr taef mae jer nawqma nawqda teu-aq. Aqdui ha-euq gaq-eu jeq dawv-anr nae haw-awr uqcif paw, ตี 2 ตี 3 ตี 4 ตี 5 khawf ni-aq, aerlawq, uqcif paw maqyuf ni-euq aqjeq-a laer, uirshuir shuir ngaq laer-euq parnaeq, dawq oeq oeq ngaq laer-euq lavbu naeq maqmr maqghae nya mir mr taef-a jer. Uqduq cavkanr nyaef tae-awr nae-eu bar taev dzae ghae paq-aer-euq aerlawq. Mirtsaq khoertav mqbi jawr ni-euq aerlawq. Teubaqda mirnae shar shaq ghae lar paq-aer Miqyaer-euq yaerdawq yawzeu mqbaw ni pyeuflar sawr mae de, aqyuif mr dawq de. Aerlawq, teumirnae aqyawfmaf Miqyaer mqsiq nya, garma banq-ir luf nga shar shaq-aer-euq aerlawq, aqyuif mr deuq-aq. ชาวนากับงูเห่า nawr siqnya taef-a aerlawq. Aqjeq nga nar daema mr-eu ghaq hawr-eu arlawr, arlawr heumawr heujeq, ghawqshar shaq-aer nga or-e laer yawgav gav-aer-euq, yawgav gav gav-aer-euq uqyaer dae dae jawr nga or-e laer-euq aqjeq-aq, aqyawf paerkhanq paerma-anr baedawv anr nae-eu lavlmr naeq-euq mae. Maqza jir khawf ngir nawr siqnya taef-a teu-aq aqjeq pyeuflar laer. Aqjeq pyeuflar aqyuif mr deuq. Arlawr heumawr yawlmr lmr ler shaw-euq lawq nga nya laer-aq, uqduq dovle-aer nae nyiq pav nyiq saf-aer tov-aer nae-euq ngeurleur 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 laer shirler-eu mae nar. Aerlawq, ngeurleur ngeurleur shirler-eu mae aqyuif mr deuq-aq. Shirler ngae gur-eu mae nar aqbawr teubaw. Aerlawq, nawr beu ngaq-euq guiqlanq-anr maqnoeq mawr nya lawq ngaq lawr laer. Ngaq nae nawq-anr cur-awr nawq-anr aqjeq-a laer lmrboq ni-euq teunav nav-aer par janrnaeq-euq ngaq-anr par tov saef lar ngaq lawr. Arkhaeq nae shir sawr-euq mae nar. Aqbawr teubaw, guiqlanq-anr maqsiq nya-eu arlawr laer kur-eu mae nar. Aerlawq, teumirnae arbof, aqduimaf arbof dzaw-eu pawnuiq pawsawq-anr jawr ngae ya jawr-eu mae teu aerlawq. ชาวนากับงูเห่า aerlawq, aqyuif mr deuq-eu de. Aerlawq, teubaqda mirnae aqjeq nga nar, aqdui ha arlawr heumawr kharlof-aer maqza pyeuf ni-euq aerlawq. Aqjeq nga guiqlanq-anr siqnya-eu, nawqma nawqda-eu guiqlanq-anr siqnya, aqnawq-anr gaq-eu ghaq-euq guiqlanq-anr siqnya aerlawq. Aqyuif mr deuq-aq zawr ma-aer aryaer huiq mae de cawqdeuq-eu de. Tiqkawv par janaeq yasiq aerlawq. Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca nae ghawqmya jeq dzawgeuf-eu jav, ghawqmya jeq ghawqmya jeq maqdzawgeuf-eu jeq ghae jav nar, aqdui aqkaqzaq-anr durler-eu ghawqmya jeq jav. Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca teu aerlawq, lawr-eu saer-eu maqkaq, aqdui aqkaqzaq lawr-eu saer-eu Jarlif lafkhoer nae haerlaf-euq taef nga. Noeqlar ngae-a lawr-iq, yaciv diqsaef diqsaef-aer-eu, lawr aqyaf saef saef-aer lawr aqjeq janr maqkaq aerlawq. Aerkhawf maqngeur-eu Miqyaer lawr banq law ngaq nar aqduimaf aqkaqzaq-eu-aq. Ngar lawr ghawqmya jeq Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca-anr dur-a de aqdui aqkaqzaq de. Aerkhawf nae-aq aerlawq, heumyav jav-anr lafkhoer, heumyav jav-anr lafkhoer aqkaqzaq-anr dur dzaeqdzaeq ler-eu tiq mq par jav nga nar, khoer-aq guiqlanq-anr maqsiq nya-eu. Aerlawq, aqdui aqkaqzaq-anr durler-eu laer-aq, aerlawq, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca Irjirtuv-euq mirkhanq-anr nae dovle-euq mae. Oe, yartaf 30 khof yaqkhav geuf ghaq-euq law ngeur nar, dovle-awr nae Morseq-anr ghoe-awr nae bisheuq dov ghae-euq mae nar. Aerlawq, maqdovle minav-aer Miqyaer nae mr-euq zanqler paq ghae caer jeq ghae aqyawfmaf mawr jir-euq mae. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq nae aer-euq, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca Irjirtuv mirkhanq-anr nae 2 lam ghaq aer ghaq dovle ngaq jer khoer ngae nan. 2 lam ghaq jer laer ya aer-a jeq mirnae marjawv ni maqghae mir-a de. Heu aqjeq nga tsawrganr anr-eu tsawrhaq nae sheuqtsaq tsaqtaq-euq taef mirnae. Aerlawq, zanqler paq ghae jeq Irjirtuv mirkhanq yamawr-eu taef ma dovle shaw nya laer-aq, sanqpaq Paqlawr oe deuv-awr aqyawfmaf deuvsaef laer-euq yawner iqmalavshav-eu teumq-anr can keuvlef-awr nae-euq. Aerlawq, yawner iqmalavshav-eu mirkeuv-aer ir-eu garma maqdan-a nar, Morseq-anr toeqtsov toeqtsov daef mae nar, aerlawq, Morseq-or laer aqjeq mirnae sheuqha le nawr laer, iqnan tiqgar maqir nyani yashir jir ghae nga-eu gar laer aernaeq-eu mae nar. Aerlawq, Morseq ghae yanqler taq-euq mae nar, Miqyaer-euq jov janr paq nga laer, Morseq-or laer aernaeq mae, nawq-euq gawqyoeq teu mq bafdir ghae-awq laer. Gawqyoeq sav laer bafdir nya nar, iqmalavshav aerlawq, taf laer-eu ghanrcae nae gheupav ghae-euq mae. Yaerbof lafkhoer arnav aqgeu tiv-anr keuv aer keuv taq nga nar, aqyawfmaf can-anr garma khoer guiqcawr ni guiler-awr nae candov ghae-euq mae laer aertaq-euq mae. Heunav ni Miqyaer yaerbof lafkhoer marjawv ni aertaq-euq mae. Aqyuif mr deuq-aq, de, aqyawfmaf irdov jir-eu lawnmr nar, sanqpaq Paqlawr deuq aqjeq nga, taeqkhof laf-ir ma laer tsaqler ngaq-anr teu laer, aqjeq nga, manq lavlanq tae ghae-awr, aqjeq nga yaer deuq armuir armuir ghaq nae arsaer saer ghaq nae tae ghae-awr nae-euq, Irsaqleqlav tsawrhaq gheu khof laf-ir-eu laer ir-euq mae nar, ghanrcae mqpav irkeuv gaq-a. Iqmalavshav teu ngar garkawv heukawv duq yawr ni maqja-awq nawr siqnya mae aerlawq. Tmq laer bi gaq-eu sanqpaq Paqlawr-aer gawr shir-euq mae. Yaer deuq armuir arsaer ghaq nae ghae-eu gawr shir byov jir-euq mae. Mirnan nan gar dzeur yaf-euq bala tiqsiq siq-anr taef-aer de. Sanqpaq paqlawr-euq yaer-euq guirdaq mawr ngaq jer. Guirdaq aer-eu-aq aqjeq laer, yawqyawq zanq laer kav byov lar nga laer daeqdaq maeq lawr. Daeqdaq duq khoer pov mawr ngaq jer. Seqnawq iqmr deuq ngar zaluf-eu heu oeqpar ngaq yarkhof byanlar nga. Oeqpar ngaq yarkhof iqnan keuvni-euq aqjeq nga nar, sanqpaq paqlawr-euq ganq, sanqpaq paqlawr-euq guirdaq, sanqpaq paqlawr-euq manq-eu lavlawq-euq daqjawr purlaf povmawr povmawr jawr-a siq de. Iqmr deuq hawsher Miqyaer yaerdawq aqyuif mr deuq aer lawq. Dzeur yaf-euq oeqpar ngaq yarkhof iqnan hawr povmawr-eu aqyuif mr deuq marmarni zif nga laer ngeur nga laer mawrlar-eu mae aqyuif mr deuq. Aer lawq, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca cawqgor cawqgor Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Mirlaq ghae-eu aer lawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu mae. Khoertaf nar aqyuif mr deuq tif heu yamawr nyir aqyawfmaf-anr 40 khof maqmr maqdzaq maqkhawf maqdawr ni bi aqjeq nga yawdaef bidaef-euq mae. Uqshawq pawlar nar maqnaq-eu kaqmur coeqcoeq safsaf-euq bi gale-eu, nawr hawq mr ghae maqloq, miqdzaq bawrdov ghae maqloq ni yawshawr navluf. Aqmeq mae laf aqyuif mr deuq. Nawr Miqyaer guiqlanq-anr ngaer nmr mr laer aerpov-ir aqyuif mr deuq-aq, nawq-euq zawq nymrjir Miqyaer bifnaeq laf-eu laer maqmr maqdzaq maqkhawf maqdawr ni-euq 40 khof cu naeq-eu mae. Aer lawq, heujeq taef-aer-euq aqjeq laer maqnaq kaqmur taef-aer-euq bidzaq naeqlaf nga laer heu-aq, aqjeq nga nar, aqyawfmaf hawq maqdzaq nya-eu mae. Hawq dzaq nya lawnmr, khoertav bawjir nae-euq hawq mr saf mr saf bi gale-eu law ngaq Miqyaer aer lawq. Aqduimaf aqkaq larluf-anr hawq dzaq lawnmr aer ma. Aqyawfmaf kaqmur dzaq mir-aer kaqmur bifnaeq-euq mae. Aer lawq, shaqjir maeqlar nya Morseq laer par buq-ir mae nar. Aer lawq, shaqjir maeqlar nya aernar shaqjir parbi gale-eu mae nar khanqyan lafma. Aer lawq, poeqpoeq panqpanq-aer gale-eu mae nar, aqgeu gar pov-ir-eu aer ma teu teunav nav-aer-euq khanqyan lafma. Aer lawq, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca nae yadzaq-euq khanqyan lafma heulof ghae nga jer. Aer lawq, nawmaf-aer khanqyan lafma-aer kur ma lo. Aer lawq, aqyuif mr deuq-aq, aer lawq, teubaqda mirnae cawqdeuq-or aer lawq, tiqgar maqkeuv-aer siq, Morseq siqcawv nga laer daeqlar-euq mae nar, ircuf bimaeq naeqlaf nga laer. Hawsher aqyuif mr deuq, Miqyaer yaer cawv nga laer Miqyaer par daeq-eu mae nar, hawsher aqyuif mr deuq, aer lawq, Miqyaer nae zanqler paq-aer ghae jeq tser jeq Irjirtuv yamawr-euq taf maqghaq-ir, iqmalavshav heu pav-euq gar yamawr maeq ler yawshawr narluf maqnaq kaqmur gale-awr nae khanqyan lafma shaqjir jaqmawf nar, mq khoertav pawjir nae shaqjir bi gale mae le teu-aq, aer-awq Miqyaer guiqlanq-anr noeqmawr nya nga nar. Aer lawq, Morseq par daeq nga nar, Miqyaer-anr par uq nga nar, hawsher aqyuif mr deuq. Aer lawq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngaer-eu, aqdui ha guiqlanq-anr taqngaer laer aer-eu garkawv dzawluf mirnae aer te, aqyuif mr deuq-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca Miqyaer-euq guiqlanq ngae-euq cawqdeuq-or. Aer lawq, teubaqda mirnae, nawq-euq daefzir lafkhoer Miqyaer aqjeq kakhof naeqlaf, aqjeq janrnaeq laf cawqdeuq-or. Aer lawq, nawr taqngaer de cawqdeuq-or de. Aer lawq, arsaq saq-ir-eu hmq bif-eu, tif nar gaqzif-eu, yawqghaq nar aer sher gaqzif-eu, nyiq nar aqjeq-a laer, guiqlanq-anr taqngaer, smr nar toeq-awr, aqsurghaq cawcir-aer laf bafdir ser gar, aqsurghaq cawcir cir-aer laf bafdir ser gar aer lawq. Maqbafdir peuq mir jawr-ir laf aer lawq. Nawr-aer ngar ghae cawcir ma, aqyuif maeq mr deuq-aq yawqghaq nar cawcir ma. Aer, ngaq maeqnan aer caw sher, nawr ghae cawcir mae aer-awq. Ngar ghae cawcir ma aer-awq. Aqdui ha taqmaq car yawqghaq navluf cawcir ma. Aqmeq ma laf aqyuif maeq mr deuq aer lawq. Yawqha garkawv taef-aer sharnoeq-eu mirnae cawcir ma yawqghaq navluf. Aer lawq, cawcir maqcir-eu tiq ghaq maqjawr-a. Aerkhawf ni aqdui ha ya dzawgeuf-a, nuima dzerlov ni taq-euq ya dzawgeuf-a. Aqmeq ma laf cawqdeuq-or. Aer lawq, teubaqda mirnae ya dzawgeuf-a de aqyuif maeq mr deuq-or de. Aer lawq, aqjeq nga nar, tsawrganr bif-eu sanqbof deuvma 11 yawnyir 24 ngaq-euq maeqnan gur caw sher. Tsawrhaq tiq ghaq nar aer-awq, ngaeq-aer bif ngaeq-aer jav-eu mae. Aerkhawf tsawrhaq tiq ghaq nar, ngaeq-aer cawcir cir ngaeq-aer irsaq saq-eu mae. Cawcir cir maqbif nar smrmuiq muiq-ar paq ghae beu-ar lawq saqlaq ma. Aer lawq, aer ngar nawq-anr maqbif dov-euq beu taef. Tiqpar ya tiqpar yurtaq, tiqsaer ya tiqsaer yurtaq mir ngar smrmuiq muiq-ar ghae-eu beu. Aerkhawf tsawrhaq tiq ghaq nar, sanqpaq Sawrlavmoq nae aertaq-euq ngaeq-aer cawcir cir ngaeq-aer irsaq saq-ir-eu mae. Aqyuif maeq mr deuq-or, pyur pawjir nawr maqsaq-ir dur. Aerkhawf mqmaq maqbyav zarzir mq khoertav le keuv-a. Irsaq saqkuv saqluf bor laer Miqyaer nae bidaeq taef-a nawr. Miqyaer-euq gharduq maqzmq nya-eu beu nawr. Aerlawq cawq deuq-aq, nawq nae pyurshuir teumyav jav-eu aqjeq gardanr coeq-a. Nawr shirler ngae nawq-anr kakhof nya laf. Aerlawq, Laqzaqlur hawr smrmuiq tsanrbaw-euq tiq ghaq garkawv nawq-anr noeqdov lar mir-a laf cawq deuq-or. Aerlawq, armyav pyurshuir jav-eu aqyawf gharduq aerlawq, yawqnan nav-eu paerkhanq paerner paerleuq leuq-awr nae-euq bawq-iq janrluf mae laer aer-eu mae. Byawq-eu armur gharluf-eu mae. Taq-iq dawq khoer mq party-iq janrluf mae laer nga, bawq-iq janrluf nga yawqnan navluf. Hae, aqyuif mr deuq-aq aerlawq, aerkhawf Miqyaer gharduq maqmr, Miqyaer-anr maqsar pov. Arsaq saq-ir ngae-aq, mirtsaq khoertav jawr ngae, byawq gha muiq gha-euq khoer, aqyawf-euq zir jir ler ngae tiqjawr cawqdeuq-or, siqbur lanma-anr keuvni-euq nuima cawv cawv-aer ga byov ghae-euq mae. Smrmuiq smrbaw teughaq aqjox mawrlar. Aqda Aqbyaqhaq-or laer aernaeq-eu mae. Ngaq-anr tiqpov, ngaq-anr tiqpov bi ghofdaef-ir naeqlaf siq-aer ngaq-euq maernmr ngaq ghaq jawr-eu gawr ngar guiqlanq dawq maeq-ir-a laer. Heuser, ngar luf-anr heugar oe-awr nae maqbi shaq mawf-eu nya. Nuima cawv-eu aqyawf, mirtsaq khoertav jawr ngae noeqmawr lar-eu. Haerlawq, Miqyaer aqyawf-anr aqjeq aernaeq-aq, aqli-or laer aernaeq mae, nawr taqngaer de laer. Mirtsaq khoertav daef ngae nawr yawmuiq bymr tawv-euq mae laer. Nawr yawmuiq bymr tawv-euq mae laer. Nawq-euq nuikhanr nawr byawq gha muiq gha nawr yawdaef daef-eu. Aqyuif mr deuq-or, aqdui ha pyurshuir armyav jav-eu khawf aqjeq gardanr coeq nga Miqyaer-euq gharduq maqzmq nar. Cawqdeuq-or, taqnaq kaq-anr tiq lav maqngeur, 10 lav maf-anr taqghawq ngae-aq nuikhanr maqshir taq ghae, Miqyaer gharduq gar maqmr-eu tsawrhaq. Haerlawq, 10 lav maqngeur, 100 lav maf-anr taq-eu khawf ni-aq nuikhanr maqshir taq ghae. Irkanr tiq kanr maqngeur, 10 kanr jav-euq khawf ngir. Haerlawq, tsawrhaq khoerghaq-anr nuikhanr maqshir taq ghae. Lofliq ghov-eu tiq kar maqngeur, 10 kar jav-euq khawf ngir, 10 kar maqngeur, 100 kar jav-euq khawf ngir nuikhanr maqshir taq ghae. Pyurshuir jav-awr nae-euq cawcir cir-eu tsawrhaq, Miqyaer gharduq gar maqmr-eu tsawrhaq, nawq-eu gharduq aqjeq gardanr coeq-a. Smrmuiq smrbaw khoerghaq-anr aernaeq gar dur mae. Nawr mirtsaq khoertav jawr ngae yawmuiq bymr tawv maeq lawr laer. Aerkhawf ni-aq Miqyaer mirkhanq lafkhoer jaqmyawf. Teubaqda mirnae, aqyuif mr deuq-or, nawr jav-eu jeq cawcir taqcir cawqdeuq-aq, Miqyaer gharduq gar mr-awq laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Saqtiq tiq arcuiv hawsher. Tsawrhaq Kalizaq 100 ghaq nae ngaq ghaq uqduq tanqnymr maqjav nga jeq. Dawqdae ghaq ghaq can nga lawr. Kalizaq 100 ghaq nae 20 ghaq guiqlanq maqshar haw nga jeq. Kalizaq 100 ghaq nae 25 ghaq ไม่เคยอ่านพระคัมภีร์ aerlawq, guiqlanq jeq Jarlif maqgui nga jeq, yaerbof maqgui nga jeq aerlawq. Kalizaq 100 ghaq nae 30 ghaq aerlawq, uqduq tanqnymr maqle haw nga jeq. Uqduq tanqnymr maqjav-eu tsawrhaq navmaqtser par myaq nga siq aerlawq, uqduq tanqnymr maqle-eu aerlawq, 30 aerlawq. Kalizaq 100 ghaq nae 40 ghaq pyur damq maqdamq nga jeq aerlawq. Yaerbof lafkhoer jan-eu jeq 272 pov maeqtaq-euq jav-eu mae. Guiqlanq shar-awq laer aer-eu 371 pov maeqtaq-euq jav-eu mae. Tiq ghaq tirghaq ghoer-awq gaq-eu de laer aer-eu 714 pov maeqtaq-euq jav. Bif-awq laer aer-eu 2152 pov maeqtaq-euq jav-eu mae. Nawr bif-eu law nar nawr guiqlanq, nawq-euq khoertav guiqlanq bif ma aer-eu 4000 pov aertaq-euq jav-eu mae. Aqmeq ma laf, aqyuif mr deuq. Maqbif paq-aer nga laf hawsher, aqyuif mr deuq. Bif-awq laer aer-eu 2000 pov aernar, ngar nawq-anr guiqlanq bif ma laer aer-eu 4000 pov, aqyuif mr deuq-aq, hawsher cawqdeuq-or aerlawq. Heu, uijeq nae, taq-iq dawq nae ngar yurdov maqdan Miqyaer aerlawq. Aqjeq gardanr coeq nga laer taef-aer haw-ir ma de aerlawq. สมาชิก uqduq tanqnymr 100 ghaq jawr-eu law ngeur nar, 100 ghaq jawr nar, pyur damq kof muir baf dovlar nga jeq. Myaqmyaq tiqpav de dov-ir caqliq-aq, caqliq-aq aernar yawqnymr nav-euq maqngeur-a nae aerlawq. 100 ghaq, สมาชิก 100 ghaq jawr-eu de kof muir baf dov-ar nga jeq. 500 ghaq jawr nar 200 baf dov-ar nga jeq. Teumirnae pawv laer tsaqler-eu khoer 400 500 ghaq heumya lafkhoer pawv laer tsaq nga สมาชิก bijawr-eu aerlawq. Aernar tiqpar ghaq nae tiqpar 999 ghaq-anr keuvni สมาชิก heumya ni jawr nar, 20000 baf mq par dov-ar nga jeq. Par hawsher nar, 2000 ghaq taf-aer dzeq-ir shaw nar, 13000 baf mq par dov-ar nga jeq. Mawrlar mya laq? สมาชิก yawmyaq yawmuiq ghae maqngeur nga nar, arjeq cuiv ghae yawmuiq maqngeur gar nae ardzaeq-aer myaq ghae yawmuiq ghae maqngeur nga nar, de aqyuif mr deuq-or, heumeuq-aq public health laer aer-eu pardmq khoerdmq aerlawq. 1992 awqguq-eu baqla-anr paev tser taq nga aqcawq nae-euq aerlawq. Teumirnae heu nawmaf-anr bimawr-eu ma. Sanqpaq Yeqsur Kali smr khof Miqyaer-euq ghaqduq gar mr-euq khoer aerlawq, Miqyaer-euq guiqlanq dawqmaeq taq-euq Maqtaeq-anr nae Yorhaq-anr keuvni Sanqpaq Yeqsur Kali nae guiqlanq dawqmaeq taq-euq Kof deuv nawr gui nar pyur-euq garkawv tiqpov, pyur-euq garkawv tiqpov anr-eu, tiqpov tiqdeuv anr-eu nga. Aerlawq, nawr yaerdov-anr yawmuiq paq paevcae de. 38 deuv yawjeq maqjeq-eu dawq aertaq-euq khoer, aerlawq, aqjeq nga 46 deuv, 46 kawv Yeqsur Kali garkawv dzaqgaq nae 38 kawv yawjeq maqjeq-eu dawq khoer pyur-euq garkawv taef nga laer heulof aertaq-euq mae. Aerlawq, pyur-euq garkawv maeqtaq-euq khoer, mq khoertav maeqtaq-euq hawr-eu siqbuir lanma garkawv maeqtaq-euq navmaqtser myaq nga jeq. Aerlawq, คำเทศนาในเรื่องเงินทองมากกว่าสวรรค์และนรก aerlawq de, aqyuif mr deuq-anr bae, uicuiv ghaq nav bisiq bimawr nae-euq bif-eu damq garkawv-anr uicuiv ghaq nav toeqmyeuq ler-eu ma. Aerlawq, aqjeq mirnae heugar keuvlar-eu bala arsiq, Miqyaer damq-eu bala arsiq keuvlar shawq-euq baqda mirnae, October-eu bala aerlawq, เดือนตุลาคม hawr-eu พฤศจิ aerlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu keuvlar shawq-euq baqda mirnae, nawq-anr bifnaeq laf-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr lafnoer bafdir-awr guihaw-awr nae, heugawr geuvle ni nawr damq lawq de. Aerlawq, nawq-eu baejer jawr ghaq-anr aernaeq-awq aerlawq, nawq-anr geuvle ni nawr damq lawq de laer aernaeq-awq aerlawq. Tiqpov par aernaeq siq, guihaw-euq law ngeur nar aer-awq, maqdamq-aer taqghae de. Tiq nyiq smr laer-eu myavjeq ngaq-anr cawba naeq-aq gar-eu siq. 2023 khof-anr Miqyaer guiqlanq ngaq-anr heumyav myav bifnaeq laf guihaw gar nae, aqlaf maqcaw dza peuq-eu ghawqmya ghaq jawr nga nar aerlawq, maqbif peuq aerlawq. Hae heulof ghae nar, aqdui ha-euq guiqlanq saevler-eu mae cawqdeuq-or, guiqlanq shar kar-eu Aqda Miqyaer-eu guiqlanq duidui mir-a. Nawq-euq saflar yawshawr Miqyaer ngaq ha-euq ghanrcae jawrluf mir-a laer, ngaq ha-anr siqlar mir-a. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mir-a. Ngaq ha-euq saqlaq lor pyeuf-awr, ngamaf-euq saflar pawdzer nawq-anr tsoftsaf nyani, nawq-anr siqdzaeq lar nyani, nawq-euq saflar yawshawr Miqyaer ngaq ha-anr bimaeq bitsov naeqlaf-euq mirnae, or, Aqda Miqyaer-or, hae shir ngae keuvni nawq-anr gaq-eu nuima khoersiq ngaq ha-euq nuima lafkhoer dawvlanq naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, khoertav-anr maqghaq ni-euq aqmyanluf bif-eu damq-eu nuima, nawq-euq guiqlanq-anr noeqmawr-eu nuima, ngaq ha-eu nuima lafkhoer nae maqtsaev ni-eu dawvlanq naeqlaf laer shar-eu ma. Aqda Miqyaer-or, aqjeq mirnae nar, nawq nae bifnaeq laf gar ngaq ha haw-awr, Miqyaer-or, nawq-anr guiqlanq huiqma laer, ngamaf nae-euq nawq-anr guiqlanq huiqma aerkhof gar Miqyaer nawr dawqluf nga laer mawrlar mir-a. Sanqpaq Miqyaer nawr laqkhaq caer nga laer mawrlar mir-a. Teumirnae nawq-euq guiqlanq-anr maqngaer ni, ngaq ha-euq aqlaf lafkhoer, ngaq ha-eu nuima lafkhoer noeqsiq nya-awr, ngaq ha-euq aqlaf lafkhoer nae nawq-anr guiqlanq huiqma aerkhof nyani-euq, bifkhof nyani, aqlaf-anr mrdov lef nyani-euq Sanqpaq Miqyaer nawr, nawq-euq zaqmiq nawq-euq zaqyo bipyeuf naeqlaf laer shar-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe Miqyaer nawq-anr bae shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma Miqyaer bibof safluf. Nymr saqlaqma-anr aryamq bi